Eh, natoh ve, natoh ve. A7 pa khu na. Eh, tai video na. Oh, ha, tu boi lou pia. Eh. Ka kap chu. Bongsa. Nang chai dang tu. Ile o asa. Asa ma hon he. Ni hon mo. Ane ne kisi de. Ane ne kisi lou di. Kolpam a um insung lut lou ho loise hung lut dingin kan tem uve. Program khat vei na sim dau te. Pu Letkhothang Haokip le Pi Phalhing, Phalnu Haokip kichen kal kum 50 lhinna maicham kin gon. 21 lha 3, 1975 kicheng lhona tuni 21 lha 3, 2025 kum 50 lhinna hin. Kin thempu hi Reverend Onthang, Church Pastor, Central Church Salem Village Sapormeina KBC number 4 hin. Tuni nisim 21 March 2025, 11, jinglam 11 a kipan ding kiti tu aphat lhing tai. Vaihom de le Pu Letkholun Haokip houbung secretary hi in, kipatna houbung la number 445, thilpha imu bang hi ti hi in. Kipatna tao ding hi Pastor Pagumang Changloi Gami Pastor hin tin, jou teng le lemna thusei hi Jangminthang Haokip chapa tapen hin tin, maicham semna hi Nulunchongpi Haokip Moulen pen. Jou teng le kin nei teni phatna hi Pu Letkhothang Haokip masan tin, aban la Pi Phalhing hung hin tin, chua hi bana hi vachai la hi nungah Phalnu Kipgen L Lhangjor. Jou teng le kin thempu Ranpun phat lan tin. Insung mite phatna hi Pu Khaimang Haokip anaopan hin pan in tin, adang abana hung chal in tin. Chanu te phatna hi Nulunhatnu Haokip hung masan tin, adang ho bana che de hi. Houlimna, jou a kasei chu Pu Khaithang ahi in, houlimna hi Pu Khaimang Haokip, VS Secretary, jou teng le Pu Lhunkholal Kipgen, President SAVO, Sapormeina Area Village Organization hin tin. Abana hi nungah Phalnu a kona la khat ingai kit ding u, kipa thuseina hi Pu Lalkamsing Sitbe pa hin tin. Phatchaina tao hi Pu Paothong Haokip Deacon pu hi de hi. Anung lama chun la min, hiche kah lai kihetsah nom u chu. Program hung kipatna hi la isa khom uva. Phat pat taona kichai chai le, Jubilee song honna hi Pastor pa lamkaina a inei diu ahin, amun langa kahon doh ding u. Huchi kihon doh jou teng chule langa hung kile kit uva le program abanchal ding ahi. Angel hin seileng. Phat patna la isah ding u, kisah chai teng le Pastor Paogongmang, gami Pastor pan taona man a le aman chai chai le. Ibon uva, ache thei chan che uva, ibon u hijong hijongle. Ache thei chan che uva, khulanga khu song hondohna. Kin thempu Pastor pa lamkaina inei ding u. Chu kichai teng hung le lut teng le. Ilanga hi program aban jom diu ahi. Akho pui. Hello. Akho hi, tanti. Tua hi, amaho hi, tou hih lai jongle, jongle hung le lut teng le, adon don a tou tou nara tou diu ahitai na thupi poi. Program in sim lha tauvin, phat jong 11 lha tan na. Level ho hung kiging un lang, ibonchan Pathen janan ding utin, phat patna houbung la number 445 chu. Thilpha imu bang hi ti la chu ana sa khom utin, hiche sa chai teng le Pastor pan taonan mana le ama ban joma chu ibonchauva song mun langa kitol diu ti chu Pakai mina kitem nau ahi. Ama lama hung kikhin uvo, BOC. Ahi ti chan ama lama hung kikhin u. Thilpha imu bang, koiman amu thei poi. I pau gam thil ahin. Leiset min mu thei lou. Ei khen ponte imachan jong. Pathen ngailutna a konin. Asan jeh sim thei lou, athuh jeh sei thei lou. Pathen henga thangvahna le taona la nei ute. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thangvahna le loupina, jana le kipana asangtah eingailu jing uva, hingjing vana um ka Pau Pathen, nahenga kahin peuvin ahi. Pakai, tuni nikho phat mantam tah le phat hoitah nangma in hiche laiya insung mite nangma in namusah in, hitobanga chun Pakai Pathen, tuni nikho hi kangailut tah u Pu Letkhothang Haokip le Pi Phalhing Haokip amateni, nangman nana janggopna kum 50 lhinna maicham kin gonte ho jong Pakai, insung mite in lunggel ngaitona aneite ho, ahung kigondoh dante ho, Pakai, tuni nikho phat dontah hin panthei tah a nangma in neikoi jeh uvin kakipah uvin, namin theng kathangvah uve. Pakai, hiche kin gon hi kahin pat ding u ahi toh kilhonin, Pakai, nangma lunglhaina hung hihen lang, thil hung kibol ding, hung kitong ding jouse hi nangma min loupina kachoisan nau ahi theina dingin, nangma kalah uva hung lha dingin tin na anga kataovin ahi. Kin sunga hung kimangcha ding nalhacha Pu Reverend Onthang ahin, chuteng le houlim ding hin phat te ho hin nei dinga, Pakai, kimangcha ding jouse nangman nalhagao umpina le voppina le kaihoina makaina neichansah uva, hiche kin gon hi Pakai, kipatna patna kichaina chan gei nangma umpina le kaihoina kachan uva, boina hahsatna tinchenga kona nangma in neichomkhen ding tin na anga kataovin ahi. Ijakai, ijakai kabol ding, katham ding te ho jouse nakhut thenga hin lhanin, thangvah toh thon hatchungnung ka Pakai u Jesu Christa mina kataovin ahi. Kan phondoh bang bangin, tuhin songmun langa Pastor pa lamkaina in, Pastor pa masan tin, tuna kinnei nu le kinnei pa in jui in tin, Abana insung bei, chule insung mite ho jui utin. Amaho thum nung jui utin, khulanga kin chi gamon diu ahi. Amasapen in, Pakai Pathen, thangvah le vahchoi in um in tahen. Tuni nikho, nikho loupi tah. Hiche Pakai sem nikho, Pakai in amite dinga asem nikho loupi eimusah nau chunga Pathen thangvah uvin. Hijeh chun tunia, Pu Letkhosang le Pi Phalhing in kichen kum 50 na lhon a, hiche memorial stone ahilouleh monument khat ahin got lhon ahi. Hiche hin Bible in tin aseiyin, Israel chaten Joshua thupeh bangin abol uvin, Pakai in Joshua ahil bang chun Israel chate phung jat toh kitoh din, Jordan vadung laitah a konin songtum 12 akhoh uvin, abonchan apu galkai uvin, ajangena mun geiyun aphut phei peh uvin, agena uva aphut tauve. Joshua jong Jordan vadung lailung kitepna thingkong pua bong themgao ho kengtoh chotpha laitah chun songtum 12 ana phutdoh in, hiche song ho hi tuni geiyin aum jing nalaiye. Hijeh chun Joshua jah a Mosi thusei bang banga Pakaiyin Joshua henga mipi aseipeh dia thupeh chengse aboncha kichai soh kahsen, thingkong pua bong themgao ho chu Jordan vadunga laitah chun ading jing uve. Leviticus bung 25, chang 16 le kum 7 vei nasim uva kum 50 lhinna pa hi Jubilee nikho a naman diu ahi ti Mosi henga Pakai thupeh dungjuiyin kum 50 hi melchihna nikum ahi dingin. Tunin Israel ten anampi uva dinga songtum ana phu pa hi tuni chan gei hin eihon jong tahsan chaten jong ilam jouse a imang uve. Hiche song kiphun hin milestone ahin, milestone kiti hi ilam jotna mun khat a song kitun chu kilometer hijat ahitai ti vetsan chu ahin. Hiche chu angahna ahipon, abana jong che be jing nalai diu chu, abana milestone um jing ding, hiche kalson nau nga khat a bana jong chu iche jom ding diu vetsahna chun, tunin melchihna song hi, hiche Pu Letkhosang le Pi Phalhing in kum 50 damsel a inchen ana simkhomna lhon, akingailutna lhon, melchihna hiche mu thei ding dingin, keima Pakai lhacha, Reverend Anthony Charles Pastor in, tuni nikho, Lhakao nisim 21 jingkah pung 11 a hi, Apa Pathen, Chapa Pathen, le Lhagao Theng Pathen mina, hiche hondohna kanei tan ahi. Hicheng kum 50 lhinna Golden Jubilee, 21st March 1975 to 21st March 2025. Pu Letkhothang Haokip le Pi Phalhing Haokip kidei kiti hi pi tampin jong alhom tam thei lou ding, pi Sohjeng in jong alhom mang lou hel ding ahi. Solomon na bu bung 8 chang 7. Kin thempu Reverend Nonthang Haokip, Pastor KBC Central Church, Salem Sapermeina, Simun Nom, ini ni po hin, Pathen thangvah in um hen lang, hiche song hi, tunia pat a, melchihna song hi um ding ahin, koi tah hung khan in, hiche amu chan a Pathen loupina gel a kitilkhouna nei in, Pathen in phatthei boh hen lang, chule amani jong, insotna damsotna pe jing tahen. Chuti louva koi tabang khat in, engset khansetna chu akhoiset peh a, asuboi a le, Pathen in achung thu chan tahen. Pa henga taona mang te. Kahung kondoh nau, kanunglhunna ding, Inu ka Pathen u, hing jing khel lou ka Pa, tuni nikho in. Nangman nana phudoh kichenna. Hiche ka u teni in jong, ana man hon, nang nana jang ko mang konin. Tuni, 50 channa, hinkho mang khom thei lhon in damtah in. Hijeh chun, chan geiya nang na lungsetna hi, Ebenezer, Pakai in eimpi nau, melchihna dinga tunia, amanin hiche melchihna song, mi doh hon, ka kipah na mi ka thangvah uve. Hiche song hi nangin phatthei boh ding ahi. Ahung vah le jouse, hiche sim teng le, o, ngailu tah in chensim khom, nupa hinkho, nupi dan le, nupi dan. Agel lou nau, nangma loupina phundoh nau hi jing dingin ka tao nahi. Hitichun, amani hinkhoa damsunga, ahinkho umsun hon jong hitobang hi, kipana mang jinga damtheina le, phattheina pe jing dingin katiuvin, hiche song melchihna kahon jong lhon ahin, maban hinkho jong nakhut a kapedoh kit uvin, thangvah toh thua, Pakai deitah Jesu Christa mina nahenga katao u ahi. Program ban na chal utin, program i chal ma uvin, khatvei khutbeh na nei uti. Tuni kum 50 hinna mu thei teni kipapi um tah ahin, mi tamtah in amu thei lou, amanin mu hon jin, kipa vetsahna khut i beh u hintin. Tunia hung kikhom a, haosa ho, lhang lamkai ho, chule officer hen lang, insung tu le be, pi dor, pu dor ho, chule nu le pa, loi le gol, nungah golhang ho jouse. Tuni vaihom khat hinan, aphat masapen pen in lemna salam kahin peuve. Program hi aban na chal utin, program hi atam thim in, phat mang diu jousen, hoilang langa ikhat le le louvin, isei di chacha sei utin, kitup tah in phat mang go utin. Tulai mong a hi, min thu seisot na kin khat a mun sot, khat a sot tah kikhop khom kiti hi, mi jousen adat thei lou thil ahin. Hichun phat hi mang them tah in mang ute, ti kahin temnau hintin, akah la hi, akijihdoh lou khat le ni hung kihet be ding aumin, hiho jong chu, ana geldoh ding kahin tem un tun, aban ja, chal pai jeng utin, Pa Jangminthang Haokip, chapa tah pen, ama hi, lemna thusei dingin kahin kou e. Jamtah hou lamkai ho ahin, lhang lamkai ho, haosa upa ho, pite pute ho, nu le pate ho. Tunia hi, kin khat ja an kisei bangin, tulai a hi kin khat nei a le, min invitation card in pe khu tamtah ahin, hiche a chu kilhengdoh kit na alou thei lou va bou, mi chi ji ahi ta jin, mi boi phat ahi jin. Tulai hi tehse jong chapang geina jong mi jouse aboi soh kei jin. Masang khangin, natoh khang lai chun phailei bol lai in, phailei ibol chai le, Hitia chu chang ham bo kah chu ahilou le, chang vo kah chu mi ong ji ahi. Tulai hi lou i hol lou vang, mi kipoi soh kei tauve. Ahijeh chun, natohna tham ho, nakin thupi tah tah u nen dalha uva. Hilai muna, naloipau, nanaopau, natupau, ahilou le, nasopipau, kin a hung thei dinga nahung ho hi, aman tam val jeng in. Eipao a, kipah e, kalval a khu, ahoi jep kagel le aum poi. Sappao a vang khun ajat jat aum in. Eipao a kakipah e ti kalval pa sanga len ding chu kaga gel a le, kideu lam tah in kakipah e ti di dan, hi di dan ham kahe pon. Hichun naboncha chung uva hin, tuni hin ipi kibol jong le, nangho hin hung kipapi hih lou chun, lolhing lou ding ahi in. Hijeh chun, natohna tham nan dalha uva, hilai muna nahung hi, nachung chon uva, naboncha cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Houlim lang hi, top, kong houlim ho hi kathem in. Hitia formal tah a, thupi tah a ga houlim ho hi, kei sangin kanaote ho bol thei jo in. Hijongle, chapa tah pen hina chu kadindoh lou a le, akipah lou tabang kahi ding jeh a chu kahung dingdoh ahin. Ahinla, ikipa vang un, kipa kiti jong hi ibol khel than a le, Pathen lunghanna thei, akiboldoh thei in. Babylon lengpa leng Nebuchadnezzar in, Babylon khopi chu ave in, ahei, hibang kho thupi kasah a, keima loupina dinga, keima thahatna kasah a tile, ahung ngol in, gamla a kum sot tah hampa ne in ahung ngol in, tubang leng thupi pa chu, vannoi leiset pupa leng thupi pa chu ahung ngol tan. Pathen in Thuchihbu bung 6 chang 17 a khun, Pathen in ahot, ahot ti chu avetda, adei bang mong lou thil sagi aum in. Thil sagi lah a khun, khatna a khun, kiletsah, kihoithosah ti jong hi khat ajao in. Adang chu seida tau. Pathen in avetda sagi lah a khun khat khu, kiletsah, kihoithosah ti pa hi jong hi ajao in. Tuni in, hiche Bible chang hi kei hin deilhen ahi in, Labu 96 chang 8 hi. Achan dia lom, amin loupina jal a achan dia lom thangvahna chu peuvin ati pa hi kahin deilhen ahin. Tuni a hi Kolpao a maksat ati u pi ha, ibidoi pen diu hi, ilunggel uva hihen lang, iseidoh diu hijongle, Pathen thangvahna. Kum 50 jen, gununga golhan jouva, hung kichen jouva, kum 50 jen, Pathen in eihin puina, eihin pipau, hinna eipipau. Thangvahna, aloupina, ama phondohna ding pa chu, ingaito ding jeh uva chu, hiche in deilhen u ahin, hiche Bible chang hi. Hichun, ni program kichai teng jongle, lungset tah in, an na louvin, nei chepi hih beh uvin, tulai a, vohsa ne theilou jong um in, bongsa jong aum in, bong jong khat leilei kalungchim pon, bong ni akithat in. Vohcha jong tu nga tu gup ahin, avatna le khat jong ready na um kit nalai, akhoh nai sai pon. Lungset tah in, an kam khat cha jongle ne louvin che pou te, sei bang uvin, nahung soh kei u hi, tuni hung dim soh kei tauvin la nanom in, nangho jal a, chuteng le, ihung kithopi ho jong hi, tuni a video cameraman pa ho ahiuvin, chuteng le amaho jong hi man lhomcha a free tabang a, ihung kithopi u hin, hall sa ho jong, jan ni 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 thum lang, tucha ho jouse jong, hitia hi, ihung kivop khom soh kei u nunga gol ho ahin, ahilouva le, adang dang, kabe te ho jong, ahilouva le, adang dang, mun tina neocha cha hitia hin toh khom uva, hitabang ihin gondoh ahin, amaho jouse chunga hung kakipah in, sei bang uvin, nangho jal in anom som in, nangho, nahung jeh uva hi program ho hi hung lolhing ding ahibouve, hichun, nachung cheh uva kakipana kahin phong in, lemna kahin pe nahi, kakipah e. Merit si bol mala, koi ipi kido mala, apa nung hung thei ta lo. Noi lama hin, kikhen ka kikhen hon ni. Ading jouse chunga, akichai ding kipa thusei nu um lou ding ti chu. Ama hi ina gel doh pi nung tun maicham semna. Nunun Chongboi hin tin ama kichai chai le kin neite ni a dinga. Akin neite ni phat ding hi in. Kin neite ni kah la hin Pi Phalnun hin hung masan te jou teng le Pu Lethang hi de. Tun amaho chang thum chu ban icha phat hin mang din kan kou e. Thanglenmangpa in Lemna thusei chu ahin sei, ken jong neokhat hung sei ing katin. Kakipah behseh in tuni mi hijat pi hi boina hahsatna tamtah um jongle nakin nadang u nandalhah uva, hilai muna neihung lhahpeh jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, salam jong kabol man poi, salam kahin bol e, naboncha chung uva. Ipi hile, Thanglenmang pa in kipa thu chu ahin sei hitan, kei kin chu maicham kahin sep ding chu ahin, kahung dindoh ngal ngal ahi a le chun, kipa thilpeh jong kabol nom peipei in, avel vel a din le le sang chun, tuin ka Pu Onthang Pastor pu in pon khat eihung kilahpeh le kipa um inte. Abanin Gambeh Pastor Pu Ben. Abanin tunia conduct eibolpeh pau. Achukit le tunia la isahpeh ding u, phalnu nang jong hung tadin o. Tunia kamoute, kachapate, katuteu, insung chanute, kanaonu ho, amaho jouse chunga kakipana kaphongin, chule tunia hitabang kin kagon lhon ho jong hi kahin seisei ding ahin. Ipi jachat um tada ham kiti tana, seithei thei kahin sei ding ahi. Jan nilhah in ahol sa ho kavet le, as, kiti ta, hibang lom lom a hi hol thupi ana sa hom kajacha e kati le. Sei ko le nin, athupi di mong mong a kisa, ipi sei ham e tin. Kakipah lheh jengin, khosung veng sunga, tucha ho, becha ho, bepi ho. Jan hi chu pung 10 lang, 11 lang geiya na atoh u ahi. Hiche ho kagel a ahile, kiphat lam jong um kasan, kipa jong um kasan. Khosung veng sung tu le chate ho jouse jong le chung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Pathen in phattheina boh u hen. Tunia hi, hitabang kin thupi tah chate moute hon eibolpeh uva, von hoi tah tah jong eiga vonpeh u hina. Kagel a ahile, kakipah in, kaja jong acha. Kakipah jong kakipah in, kaja jong acha ngapsah in. Minthangpa toh chapang chacha in kana kicheng lhon in. Hiche hin kakichen masang lhon a hi, Uvei khulam hung lou ba hai tuna hi. Uvei khulam ho, Nu Nengneilhing hon ahet ding ahin, ahet ding dang aum tapon. Tu eiho houbung sunga dinga, nungah jong kilou lai, gollhang jong kilhing lou lai lhon ahivanga, nume, thing umlouna go akimang e ti tabanga chu nungah gollhang a kaum u ahin. Ahi chu chapang chacha kahi lhon in. Kei hin aman eilungset lam jong kahepon. Gol khat tabanga hita hi kana kivom u. Keihon jong Letthang, Letthang katiu. Ahivanga chu aman jong, ama hin guhthim a eina lungset dan. Atah atah hi na. Nui jong nui nau ten, atah atah jong ahi. Tuna ihinkho thusim a kisei lou le, iti a kisei tadem na. Ama hin guhthim cha hi eina lungset hi. Kei hin kana kihet phah lou. Ahile, ahita hoi eina hoi, eina hoi a. Sangkhol chol bou kakia nalai chu. Kum 12, kum 13 bep kahi di chu me. Ahita hoi eina hoi hoi a. Nungah bang 16, 17 ho hung kilhin phat na hi. khat in in deichat jongle, ei deichat cha ho chu akivoppi kit chu o, ajon chi dan chu na. Ama sanga thupi pi jong ei lungset chu o. Ahivang a chu ita khu eina hoi, eina hoi a. In jo lom jongle, ama na kivoppi a, ase, asu, achon doh ji ta chu. Ahile, hita chu ana bol a. Mi ching ta, mi lon chi ta ahi. Langkhat a kagel a kapahcha e, ei lungset jeh hi na. Kapahcha in. Hiti chun, kei kum 18 kahung hi phat hin. Kahung, ihung dong tauvin. Keini hi chapang kha ilhon vanga. Tu i houbung ho kiphudoh ti laiya dinga chu chapang phache kana hi lhon hi kiphatsei del uva. Sinthei um che mi phache kana hi lhon hi. Nu lhai hoi jong chun adei a, eidei ahi. Nang vang, atai ei jul jul ji chu ei mu jongle. Hita chu eina bol ahi. Ahile, Minthangpa hi, Minthangpa chapang chacha e, eini vang chapang chacha jongle. Marriage bol hite kana kiti lhon e. Ahile khatvei ihung dong tauvin. Inchen. Kei insung a boina lentah khat alhun phat in. Koi marriage bol mala, koi ipi kidoh mala, aban jong hung thei talouvin. Kikhen, kakikhen lhon in e. Kakikhen lhon le. Ama hi anom mong mong hin. Hiti chun, ei kivoppi, ei kivoppi in, kahung kichen lo kit lhon in. Tunia hi kiti ahitai. Hichan hiti chu ahin, achom lam tah gasei a. Minthangpa hi, atheng bet na sei a chu, alim kavet ji teng le kadei ji lou. Ahivanga chu na, abol theina chu dimset kit, kalungset kit na. Dei tah tah chu kichenpi ding mong mong a chu kadei lou chu kei hin. Kei hin pasal kana dei chu. Aji jong sujang jou ding. Anu apa a u anao toh sutoh jou ding pasal kadei hi. Ama hin thil jouse phatna ana a. Tuni chan geiya hi. Achil neng cha jong ival khum lou, akhut mu cha jong itoh kha lou hin. Chijeh hin, ji phatah, mi mantam tah Pathen in eipeh jeh in, Pathen kathangvah in, ama chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Ama hi, mi pha hon, mi lungneng hon, leiset alo ding ahi kiti ho, ama tabang ho hi kiseina ahi. Alungneng dan dan chu, achunga ilunghanna khat ama ahile. Kajinu alung ahang tai ti ahet popo le. Thipbeh cha eidalhah mang kei le, ichanga kikina thei ji talou chu la. Ilunghanna tah khat jong sei inting. Kei chun, iji chu, ilunghanna jong kisei khum intin, eijol lungdam le kiti hi numei jousen kingaicha chu. Hiche chu hi behseh lou chu ama chu. Ilunghan popo va le chun thipbeh a eidalhah mang kei. Ichanga chu kikina thei ji lou ahitan. Hitia chu hinkho kahin man lhon a. Kahung kichen lhon le. Gentheina dimset, hahsatna dimset na hinkho kahin man lhon. Hijongle, hiche ho chu in kinung sese le, lhisona jong hung um khan tin. Hiche ho chu kisei da tan tin. Mihem khat chu hinkho a hi gentheina le nopsahna a hita hi kichoh hal toupi ahi ti chu hetsa hin. Kagentheina ho vang sei da tange. Tuhin kakihoulim ji lhon in ahile. Kagenthei lai lhon thu asei jin. Tua hita gari a eipoh lele ji phat le khun. Ahin geldoh kit jin. Igenthei lai tah chu hiti hin inupan gari a kikipoh lele inte ti jong chu nageldoh kha am ta chiran. Vangam lhun dima nai jo a kigel kati jin. Hita chu kakihou ji lhon ahin. Min aji lungset cheh cheh jongle. Minthangpa hin eilungset mong mong in. Alhinlelna tamtah kamu jongle kaseidoh thei ji tapon aphatna ho hin. Eikhukhum, akhukhum ji tan. Hi tuni chan geiya hi. Amou jong house lou, aji jong house lou. Keiho hin ka madai dai uva, phante kati ti hi kabol uva. Kahin kom u ahin. Tunia, u le nao mi hijat nahung kikhop u hi. Kakou jouse hi hung jou kei hen lang le, ilenset ding u ahin. Tun hin kakou jouse vang ahung jou poi ti hi kahe in. Hijongle ahung jouse ho chunga kipa thu kahin sei e. Nangho jouse jal in Pathen kathangvah in ahi. Sopi u le naote ho. Keini hi mihem lah a jong, mihem noinung pen kahi lhon pouvin. Chihna themna jong mi kapha jou lhon pon. Hatna felna jong mi kapha jou lhon pon. Ahivangin, Pathen in eilungset lhon in, tuni chan geiyin, kilungtoh sel in hinkho, Pathen in eimansah lhon in, damsel in eikoi lhon in ahile, kagel jeh ahile, kum 50 man ding chu, langkhat a kagel jeh ahile, kakipah jin. Kagentheina ho, kathah geldoh ji teng le, kalhisona chang jong um da lou ahi. Hijongle, tuni chan geiya Pathen in kikimsel a eikoi lhon a, cha le mo kanei thei lhon a, mote lungsetna kachan a, chate lungsetna kachan hi Pathen phatna jeh ahin, kei chihna le kei hatna, kei felna imacha aumpon. Pathen in jong eingailu in. Genthei chujatpi kahin thoh lhon a, hesohna chujatpi kahin thoh lhon a, kahung galkai lhon a. Alem um le hela, tunia hitobang phat ho hi kaman lhon hi kangaito le, kakipah behseh in. Avel vel in Pathen kathangvah in ahi. Tunin, Minthang pan jong ahin sei ding ahin. Kei seihai ho jouse aman hin sei tan tin. Tunia dinga, u le naote ho masanga kaseidoh nom chu chan chu tante, kakipah e. Amasan, Pathen in eilungset uva tuni nikho a kum lhung kei a kataona le, tuni nikho kum 50 lhinna. Ningkum a pat na chu Minthang nu toh kigel lhon a, mu thei dinga Pathen a kana tao lhon. Tuna Pathen in eimusah jeh in masapen tah in Pa Pathen thangvahna kanei masapen in ahi. Keini min, kei hi min asei masa dinga um ahin. Ahivangin, aman sei masan tin, ama sei lou lou chu sei nange tia, kanukhah mong mong ahi. Tuni hin, tuan chu kakigel in ahile, ipi dira, tu chunga kin neina dinga, kathilgon a hin, masapen tah in, kaloi kagol ho, kangaichang ho, houbung lamkai ho, chuteng le pastor pa teni hin, deacon board ho hin abonchan kakou in, tuni nikho a, ahung ho jouse chunga hin, avel vel in ken jong kipa thu kasei in ahi. Chuteng le, tujan chu kakigel in, ahile, kakigel keu ahipon atah a tu chunga hi, ka school kai bompi ho, loi le gol ho hi, hol tah kahol a, hol tah kahol a ahile, akeh khat in aum deh pon ahi. Hichu kageldoh na ahile tujan chu, langkhat mi na chun, kalhi asoh ding chan in, hichu, kakipah behseh in na. Hiche, hichang lah a, hitobang kipana eineisah Pathen tia, Pathen koma hi katao le, kalhi nasoh man chai in. Ajeh chu kaloi ho hi atamjo kamu tapon ahile. Hichang lah a nangin, kaloinu kei damsel a neikoi a, jing nikho kaman a thei ta. Jan lha jeng a chu, tuni nikho dinga tumba katao kit lou nahin. Hichun Pathen kathangvah e. Chuteng le, tuni nikho hi ken kipa thu jeng bou kasei ding ahin. Adang hi Minthang sei bangin, kagentheina hon, kakichen tilou na gentheina hon seilhon katoh hi, seilhon leng. Akeh khat jong kimajan a tahsan lou ding, koidoh taute. Tuni hi kipa thu bou kasei nom in ahi. Hichun amasapen tah in, Pathen eilungset lhon in, kathusim hi, tunia hi, phatpi kasan lou le, koidoh ni dinga sei ding um talou ding ahin, ngalal behseh pou tin. Abul a kahin pat ding, ahivang achomna thei chan a kahin sei ding ahi. Minthang nun phat phat ahin sei tan, hiche bana tamtah kajom be nom tai le. Keini hi, kakimo lungset lhon a, kei hin kapaneo tena kaum hi, kapaneo hin, chapa lenpen hina hi kapan, lekha sim sasa jou, talou ding jeh ahi, ka paneo in hin puilha a. Tunin ka lompa Jammam in, Pu Ngam, khatvei ni doh ta diu. Kipa me. Ama tah hin, gamla in khu ka malhan a thang ka kam lhon. Ka pa nu asin, nangni kiop hi, lekha na sim doh lou ta, ei lui khan lhon hi. Ahile kai khan chu ham chu, ama lhai le le Manipur Rifle a pang tan, pen tan. Ken ka pan lekha i sim tan, ahile. Vachun sportsman a ka cheng tan, ahile. Hichang chu, jingkah teng lekha sim kai vang ahi, nilhah si le chang ka suh a, jingkah si le tui ka thal a, bu ka hon in, lekha sim kai vang ahi. Ahile, chang suh jong chu nilhah si ka suh hi, ilhum kon lang le hin. Minthang nu hile, aloinu Lhingnem, Lhingnem in hing mudoh hi, ka neo lai uva hi. Tamtah sei lou hela chu, pasal in chang suh ta, gu thima chu, insung khat tabang a hi, in asa, ka suh chu, hing suh ho jeng. Hicha kona hi, kahung kingaidoh doh a, ahile, achaina ji le cha hi dinga hi, hung kingaidoh a, kum 7 na kichen lhon hi, chomlam tah, ama in seina bana na. Kum 7 sung hin, houbung sunga nute, pate ho, aja ama in sei numei, Kholom ho loi, nu nei nei leng ho loi. Houbung kipudoh til lai a, houbung sunga hi, numei Kholom le, nu nei nei leng amani bou dam ahitai. Adang khatcha um talou hi. Pasal khatcha um tapoi. Pasal aum hi Pu Pauboi hin. Hoibi haosapu bou um tai. Adang khatcha kimu tapoi. Hilai keini chapang kailou ni. Hichun ka ngaito a le lunghel lungset jong um in. Ahung che, ahung che le aman sei banga hi. Keini Minthang nu hi, aneo a pat a anunga chan dia hi. Phasin nilou, ahoi, ahoi, ngousan pi e. Ati ta si na, mi hoi tah ni hi. Support mi vel a chu, mi nasatah tah na he. Ya ma si banga na. Mi thupi tah tah na he. Ahi chu ho a don lou a, kei chunga ni kingaicha he. Ani chu ma hin, ka ven hile, ei lungset tah, ei ngaicha tah tah, service tu ho jong chun, hinkho lhung kai, i lungset in nam ti ka sei thei poi. Nang vang ka thi ka nei lungset ding. Ka mu jeh a ka hung hi ati hi na. Chu adih tah khat ahi. Hichun, hitia chu hung kichen lhon in. Abanin Pathen phattheibohna ka mu ahile. Chapang pasal thum le numei ni ka nei lhon in. Pathen lungsetna le. Akal a tamtah sei ding um in ahi. Tahang ka tin. Pasal thum le numei ni ka nei in. Pathen lungset in, kin lekha sim langa hin chate pasal thum ho hi ka sei angaina ho tuna ka phondoh nom e. Ka chapa Lalminthang le Lalboi Ngambom ampoi. Minthang chu nahe tauvin, Lalboi nahe tauvin. Hijongle khatvei ding don ti diu. Lalboi um lam. Hichu khat hin tin tu hun tu. Ami lai pa hile. Income tax na toh a, Guwahati a um ahiuvin. He pa, tu chunga phatah lum tan mang uvin. Keini kahung doh thei tapoi. Ahile sum themkhat in thon kithopi nen. Keini income tax hi nahe lou diu hin, March lha hi kum 10 gei office ka kai u. Bong ka neh man lou hi, na tupang ka don man lou hi, na hethem ding ti ngaidam an thum ahung tapoi na. Hichu hi hin. Ahinla abon hin, ka chate hi kin, aneo lai pan hin, asei tuni chan gei hi, khat chan, anei ni pon hi chi, Pathen ka thangvah lim pin ta hi. Chaten, Pathen ei lungsetna chate chunga ka sei nom hi, khatna hin, lekha asim na sim diu, na sim chai teng le, service na kihol diu, service na kihol chai teng le, numei chu na dei dei chu keinin ka support ding ti ka hil na hin. Atu cha khen Pathen lungset in, lekha sim chai soh kei. Lalboi aneo pen pa vang hin, kei lekha sim sang ponge. Sepai ka pon ding. Sepai jong hi, jeep chunga LMG tu pa ka hi ding. Hiche bou chu atup mai hin, lekha sim sang u te pon. Ina ka kile thosah ai. Ama hi boarding ka koi ahile, Lalboi neo lai hin. Adammo jeng jeng ka puidoh le. Doctor kivetsah, doctor pan, adammo poi ti. Atu ve na doctor pa hin. Anu ngai behseh hin. kisensah te hin na. Ana poi atin. Hina le ha kasimsah le, natong apong in. Ama hi, ahung ji ni masapi ni. Ama hi, keu hi, aji nei hi, mi koma kalo koma kasei jin. Kachate aji nei hi keu hi, thingchang mai tabang kahi ve. Mi kisuhtol tol a kitung tol kahi ve kati. Lalboi ji nei masapi ni. Aban ban chu hung ji nei uvin. Hiche masa kasei nom chai le. Lekha sim chai tauvin. Aban ban in, service hi kiholna in kachate ni tin sin. Hepa, alou thei louva service lekha nei simsa sum nasuhmang hin. Service a sum si kicha nahol lou diu. Sum nasuhmang lou diu. Kahatnau le kathipnau kakimu ding tin. Atahbeh chun service hi athum ven amu in. Lalboi ahatna amu in. Anu sei ngai jin. Lai kang chol hau hin, anun, sepai na dia le, kasei sei na ngai le, na mo mu re tin, anun, bong noi thing la pian, atui thing an, adon sen, lhakhat val a lhai ai le, akichai chen, fire bing kilai le, bong noi accident si mun, sei sei ngai lu mo het tau na. Aban ting le, Ngambom hin, kin Central Service Corps tin, Ngambom hin kong sei leng, sawa sau dia chon nga sei leng. Central Service hong chu, Delhi a, ticket in kapin, mi som ka um in. Hepa, kin, sapa Ngambom, Central Service na jilo toka, Delhi a nam ding. Kin sum ka tote kati le. Hi nge ti bal bal kong lu na phone ba hepa. Central Service kahol ding ahile, ni le cha kitoh talou ding, in bhara pelou ding, kahung ding, kanu hon sa kaneh ding, kati kire ti. Nangap cha lou ta hung in, room khat a in, ara ta in le, lekha sim in. Lekha akilutna pa phone akha in. Pap dolu lekha sim in. Hiti chun, Sunday ni le, Pung kin la hun ka, atang a kai kit lou. SI an kiji doh in, SI, kasol a nung poi. SI hi, kin dei lang kisa, kauma chu kala dai ta kha ve hi kala. Kin uniform service hi, training jao lou hung tan chun kachi lou de, kasol lou poi. Abol bol, kabol lang in, ka income tax an kiji doh in. Chuvang chi thi tai, nga tan thi thi, asi tai. Ama china kipat nau thil tamtah sina tang kati. Jam in tang sapa limpi nei kinai le. Delhi a MAC a chai uvin ama hin hon bol hepa. Kalou ho numei khat, kol khat le kin Arab langa foreign service kaji lou. Kachi de kachi lou dam ati in tong. Chang chu eidoh kin nalai. Adi e kipa me Arab langa che le chapa. Thuvang in hon de. Kin hausat kasem in, nikhat teng nang nanga din. Na service sunga ikhat ding kanom poi. Nahung doh de. Kahung doh le ipi kabol em tin. Kin LP oja hichan kasem doh hin. High school oja mu le kafi jeng a, adang sangtah kadei hi. Leiset chunga hou jong hi, vangam a podoh ding kadei poi. Ichen khomna thei dinga, high school oja ni le kichai jeng e. Sangtah del pu de kati. Ama vang sangtah del nom in. Ahung doh le pa. Ahile, oja ni dei le, B.Ed training chi masat ngai tin. B.Ed training a chi kum jen, admission kabol hon in, hiti chun, university a, abol in, ama hi kum khat hi private oja na pang in. B.Ed training hi, hichi kum a chu, het hil lou le. Apal sa, pal kha kiphung tan. Liam kule la hun. Akiphung ta hepa kaven kitoh la nai le. Hichi kum a chu tribal ho hi 80, 90% na fail dan hi. B.Ed training a chu. Ka chu la clerk pa chu kalim kalai ve. Ana, ana, ya, cha, ana, cha, ya, fail, fail ve, fail ve, ti, ti. Ani ka ve in no ro chu. Ami tribal a fa pel be se pa na chu. Na mun chang phone kabol le. Hepa ka fail lou hil di. Kum lung keiya chapang kahil nom in. Ka fail lou be di. Sangtah ka pass di. Be pa na di. Ka nung che kin in. Notice board ka van a. Ami ka vet nai le. First class ani jao chu. Ka choi in clerk pa chu. Ka committee ka chapa lou. Ei ma, ei ma, ei ma, ei ma. Nang nacha ni pass lai, kan jam na hi ni ngau hi mal le. Tribal machine physics hi 80, 90 fail u bini. Kapat lam dan lam chu, kan dalha nom tai, i tu cha kan, pabung, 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 chapa le ka thim ta hi. Lungset tah in ngai dem in tin. Hotel a min cha aga dopsah u, eidoh cha ngaidam kathumna. Chuchu kakipana lenpen tah khat kasei ong. Hichun a B.Ed training achai chai a chu, Manipur a High School a oiya, Science a jong asang kila, merit na ana la u ahin. Hichunga chu kahet khel u le, Manipur a High School a oiya kilana, merit na kilana, kahet khel u le masapen in na. Hicha chung jao a tuchan gei kachen khom lhon e. Ti chu kaga sei ong. Hichu hin, service mu soh kei phat hin, nunga ana kihol tauvin. Nadei dei kadeipi ding ti aban ban in, hinkho dingin numei khat ana kihol uvin, ana kimu soh kei tauvin. Hichun, tua hung dingdoh jongle, kamou la alenpen nu, Chongpi khat hung dingdoh hen ong. Abanin, Tochong. Chongboi, ini, chu ahi. Sa tin kiti na. Amilai teni hi khat cham lou hin na. Achu chu kan sei tai. Pathen eilungset dan dan hi, min na mou te hoi nai mo ti le. Kamu te hoi hoi ti, atah ba ba hoi soh kei ve. Hichu, tua namu lou din. Amilai nu hung le, hoi se kit e. Achu, hoi a hoi se ve, keiho hi, aji teho hi, neocha cha kei uvin hoi khat cha kamu uvin. Pathen eilungset na lenpen tah hi, kamou te leng len thei a, hoi jong hoi thei u chang hi, Pathen vangphatna lentah eipeh e tina hi, kalungthim a kagel gel, kaphon lhah kit e ong. Hichu chu hi, mihon, mou khat nei soso hin, nanu kum mou, mou li nanei tan. Hichu nabah nau heu itiuvin. Nupi hon na ho te. Kamou te hoi thei dan dan, eilungset thei dan dan, ilungset u kichu kati le, sei ding helou da hita ne. Atah tai kahin, min nasei thu hin na, kei vang atah kasei hin na. Hia chu, tuchunga jong hi, kamou te ho hin, thil eichopi ding kichu tho a, Jou le kati a, kalungdong kei hi. Hichun kakipah lheh in. Tehse khat hi a, amou te alungset hi chu, leiset chunga hi, avangphaloi, tehse ding avangphaloi. Hinte kati hi na. Hichu kangaito le, kachate kamou ten eilungset na kavet le. Pathen eilungset in tin, kihing son nante ti hi kagel e ong. Hichu kakipana lenpen hi, chate chunga kasei in tin. Hichun, insunga hin kilungset tah kingailu tah in kacheng khom in, adei dei in kachate kamou te, adam sunga eilungset pau hi, eilungset diu pa hi kadam chunga ti, kakipana lenpen tah hi, Pathen koma, kin jong kana sei ji hi, tuna mipi ho angsunga, avel a kaphon kit e ong. Hichu hin tin tuni kho hin, abul a thah pal leng tuna kachai lou ding. Hin khu chu sim le, atam behseh in sei ding in a, hin tuni kho hin, tam sei behseh dan katin, abana hi, tuna hi mipi te ho in, kakou ho jouse, ahung jouse hin. Tuni tu chunga hi, tu chunga hi, kidang tah khat chu, card sem lou ding kati u hin. Card kisem a la achavei hop jong phat lou ne. Min tu la, themna sangpen a mobile a sem hi kikou ne. Mobile a kakou a le, he u he pa, akin toh kitoh hung sei pou ding ngaidam a chung le, kichai den, kihe hin na. Card kipe le chu chu umlou den, kati a mobile a kan kou hin. Mi 170 tobang kakou in ka mobile hin na. Kamchang kakou chu um nai. 170 la hi, ka mobile a um lou, pasal khat seh seh hi. Kavangphat dan dan chu na. Ama mi khat kadoh a kahou lou hi. 170 val kou la hi, ka mobile a hi. Ana um soh kei hi. Chang chu Pathen lungsetna, chat chom be khat a kalah kit in na. Mi khat seh seh, min sei pong kate. Ama mobile number kahe poi, mi khat kidoh in kakou kit na. Hitobang seh chun, kaloi ho hi, kaloi kou ho hi, akei khat pi vang sei tapon, agamla, Manipur a pumpi a kakou hin. Achaina in, tunia hi, Letthang kiti. Tuna hi achaina kasei nom hi, amasapen in, kaloinu min hi tuna Phalling, Phalling helou tamtah um ve ta, Phalnu tiu na. Ahivang chu Phalnu kiti jouse, Phalling ding doh u. Phalling, Phalling, Phalnu. Adang dang bang. Kipa me. Hiche kan sei lou nu pen cha cha le. Tuna artist a kou nu hi, kihet kha jong lou. Koi cha koi nao koi khong je lou. Mun khat na la sa na hi. Phalnu Kipgen artist nu lang sa di chu. A kibe chi sa ke. Ama yon hen tin koi function tang ke te. A kichai cha salam ko ba chanu. Khovi le ta man kin ka ni din. Ole, ning kum chai kum sa dang ka te. Kan kha ma tu na hi. Pi sa la ka ko hi. Phalnu kiti cha dang ka ja kha be se lo. Ka ka mu do hin. Tu na hi ma. Kipa ta ma chu kipa thu ka se ne o. A chai na in, Letthang kiti jouse, ka het jouse ka kou le. A ke khat Lamka lang hin, tuni Lamka lang hung lou tapoi. Kipa thu asei in. Tu chunga ka lai phu gol ho, ta le, te se lang ko hin. Kum 50 lhinna kichen kal kam hung ve kita. Kipa behseh uvin. Ahung lou lou diu ahin. Phone ahin, ahung a adei chet a asei ding jat, seidoh hung in nalai hi. Kipa thu. Achaina in, tu chunga, mun chom chom a tamtah kouvin, jong le. Karbi Anglong a ka loipa, ka jolpa hi na. Ka kou a ahile. Hei, ka jol, ka jol, ka jol. Ka kitol lhon in. Tarik 21 ni le, Lentola na nam ding. Langa kona helicopter khat kan so ding. Karbi Anglong kahung posa ding ahi kati le. Tin kati, ka nga nga jeng e ti le hung dem tin. Ahung, ka jolpa chu ahung to ding. Ati vani. Achaina in, tu hilai nai vela, Letthang kiti jouse, ka jol jouse, na touna ko lungset tah a hung ding te u. Letthang kiti jouse. Oh, one, two, three, four, five, six. Ka me nge. Ka kon tu me. One, two, three, four, five. Kipa me. Tu ta wo ka jol. Hilai vela mi nga min na. Chen lungset na khat san lou hung vin. Ka jol ho chunga ve ven kipa thu ka sei e. Hichu in tin jo lam mo jong. Thana khat. Houlimna nei mai thei. Hichun sei ding tah pat lang ka chai lou ding hin. Sao behseh tan. Sei khin ma ngai ding un tin. Ka kipah e. Program ban na sa utin, tun vahchoi la sa dingin nungah Phalnu Kipgen aman akou utin, cheu teng a dinga, ana kiging thim thim ding Pastor pa, ban jong hung hi dei tai ti chu toh kan hetsah in tin tun nungah nu vahchoi la sa din phat peu te. Hello. Amasapen in tuni kho phat hoi phat pha eimusah uva Pathen thangvahna kahin pe e. Chutah le tuni kho a, kin kibolpi teni kapi le kapu ahin, houlamkai ho ahin, ahung kikhom ho jouse, nu le pa te ho nabonchauvin kajanau chibai kahin pe kit e. Kakipah in kei jong hiche lai muna ding thei a kaum jeh in Pathen kathangvah kit in, kapi hi, kapi le kapu hi ken jong kana hekha pon, kapu a kona kahung kihet lhon ahin, kapu in ajo a hin sei banga chu Phalnu kiti hi ken jong kahe behseh pon, mi kon khat khat chun Phalnu chu tehse min dan in eiseipi jiuvin hijongle, kei seh seh Phalnu dan a kana kigel ahin. Phalnu chulai vel a chu adang dang um jongle kapi hi Phalhing, Phal a kona kipan chu tam lheh jongle Phalnu kiti hi kikhat tah in kahe in, khat le ni ham bou hi jin chu lah a chu kapi seh seh hi kakimu in ken jong, mi dang kahet jong aumlou jeh chun kachang seh, kapi toh keini hi jolcha seh seh kahung hi lhon dan in kahin kihet in, tuni a kin a eihin geldoh lhon jeh uvin jong amani chunga kipa thu kahin seiyin, chutah le amani jal in jong Pathen kathangvah kit in, bolthei ima kanei pon Pathen vahchoina la kasah hi, hijing ding ahin, hijongle hiche kalval in, ngailut thilpeh titang kading. Imacha chu ahipon, nungah akihi nalai in sum jong, mi bangin akihou pon, choh ding, peh ding jong kinei jou lou ahi jeh chun hijongle jol khat hina le kangailutna, kapi le kapu, kangailut vetsahna ahi hiche ponve hi kahin choipeh ahin. Kahin vepeh ding ahin. Hiche hi kabol thei sun a kahin bol hintin, kapi le kapu in ngailut tah a ve hih jongle chun na almirah beh a neina koipeh dingin kahin temin. Ajeh chu eini lo lo hiche lai mun a, hiche lai lhang a hi kaga het ahin. Pathen in phatthei eiboh jing hon intin, nang jong hing sot in lang, dam sot in lang. Kapu le kapu toh nakingailutna hon Pathen in phatthei nahin boh jing hon tahen, ti jong chu achaina kei a kahin sei hintin. Pakai vahchoina la, kapi nahin deilhen tuchan eipui ti la hi kahin sah ding ahin, hepi le hepu jong hung dingdoh hon in lang, kipah tah in, kapi toh keini jolcha in la khat hin sakhom hon ning kating. Hello. Tuchan eipui kabel Pakai nang bou nahi. Hichan kalhun theina Pakai nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan eiching jing ka Pakai, na phatna le deikhotohna aloupi nge. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho kangaito in, hichan kalhun jouna Pakai nang jal ahi. Molsam molsang a neitu in neikai hoi le, Mose tangse ho kon eiching nang bou nahi. Thina thei tamtah ho a kon eivengbit ka Pakai nang bou, neipuina ho akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Tua hi Pastor pan phat ana la ding ahin, ama phat sunga hi maicham lhanna, chule cake cutting hen lang ipi hijongle, ama phat sunga hi kin jouse kichai ding ahi. Hichun geldoh tin, ama phat jou teng le hin insung mite phat hi ding ahin. Hita chu ban ban hung chal diu ti chu kan hetsah u hin tin tun, Pastor pa phat na pe taute. Tuni nikho a 50th anniversary wedded life mang dinga hung jouse, i kipah soh kei uvin, i kipah nau jal in, i bonchauvin Pakai Jesu min in salam kipe to uve. Letthang le Phalnu hi akidei lai ham chu ken jong kana hen. Mi kidei cheh le amani kimi dei dan chu ken jong kana melchih a chu kana tho ahi. Letthang min ha chu guhthim ja kana vet ji ahi. Phalnu lang vet tin le, chet lo ji lo ta, chet lo lo be ta vet dan ding ji chu ka ngaito le. Itobang bep ham tile kei chunga hung chu phat in kei jong ka ngol doh tan. Kidei kiti hi, ajou a song chunga in simdoh nauva chun twipi tamtah in jong alhou tam thei lou ding ahi, atin Solomon, Song of Solomon bung 8 chang 7 na in sei tauvin. Chule, tuni hin Bible chang khat in jong ka simdoh be nom in, Thuhilpa bung 4 chang 9 na chun, mi khat se sangin mi ni aphajo e. Ajeh chu mi ni in ana toh val lhon, kipaman phajo akimu lhon e. Ijeh inem itile mi ni chu alhu jo sang um lhon jongle, khat jo chun akai aloipa aphoh ding thei ahi. Hijeh chun achangseh a pangpa chu ada ahi, alhu teng le midang aphong ding thei um tapoi. Chukit le mi ni alubom lhon ahile, lumasa thei lhon in, hiche hi mi achangseh a lumpa chun iti lumsah thei ding ham? Mi achangseh a pangpa chu, min jong jou jongle mi nin vang, mi khat in jou jongle mi nin vang atin jou teitei ding ahi. Khaojang thum kihal lhop chu bailam ma botan thei ahi tapoi. Chule tuna thupiu, Pakai chu achan dinga lom, amin loupina peuvin, Pathen thangvahna man, isimdoh nau Pathen in athu phatthei boh peh uhen lang, chomcha pa hin ataona mang ute. Pakai, hitobang nikho loupi tah kahinkho uva sim thei nalai neikoi jal un, kakipah u nangma kathangvah uve. Na Bible thenga chomcha kihoulimna ding ahi. Hichan geiya na phattheibohna kachan nau thu kiseidoh theina dingin, tunia hung khom jousen, thiltha kageldohna ding uvin, Lhagao in neipanpi uvin kati uva nakhut a kahung kipedoh uva, Pakai Jesu Christa mina nahen katao u ahi. Amen. Ole, sopi tate ho, kichen chungchang thu hi, athugil, agil dan te hi, ibonchan heuvin, ihet vang uvin mi jousen ijui lou nau jong um ji e, ajui nom lou, ahilou le ajui lhung lou tampi jong kium da lou hi. Kichen kiti hi, Eden hon a Pathen in ana phudoh hi. Thil jouse, thilsem jouse lah a Pathen in athenso masat pen pa, nupa hinkho kichenna hi. Hiche nupa hinkho Pathen in pe hi, thil dang ape banga pe ahipon, hinkho a nu le pan, hinkho a kingaina nei lhon a, nomsahna kipa lhon a, inchen sem lhon a, leiset chunga hi chonsetna in vaihom lou ding, amani nupa hinkho a chu kipana in vaihom ding jeng ding chu Pathen program ahi. Nan chonsetna in insung ahilou le amani kah jong suboi tah jin, vannoi a chonsetna lut tai ti chu thusim chomlam tah ahi chu ahi. Hita jongle, tuna hi Pathen in, hiche kichenna pa hi aladoh ding poi, aumsah ding ahin, leiset kichai chan geiya, numei jong, numei le pasal tailou dang asem be lou jeh a chu, Numei le pasal chu kicheng dinga Pathen thilgon ahi ti chu thubul a gasei ve hen lang. Chule, hiche lhon chun, nupa hinkho hin, ahethem hon, statistic neokhat in pe nauva, kana mudoh khat chu. Nupa, leiset chunga 100 lah a chun, mi 30 tobang hin, nupa hinkho adei banga mangkhom chu theilouvin thina nakhan aume. Hiche chunga chun, 100 lah 30 tobang mama hin, nupa hinkho kingailutna pa hi juilhung louvin, lunggel chom chom puin, hiti chun lamkah lah ama athah uvin, akikhen mong hilou, ahivanga kakidei talou. Kingailut talou, ahivang nupa hina chu tan theilou. Ijat ham khat chu aumin. Loi khat loi chun, nupa hinkho aum vangin, affair chom chom in, akah uva natoh jeh chun, hitobang Jubilee mang theilou khop chun hinkho mangin, lungthim chemna tamtah neiin aume. Hijeh chun, 100 lah 30 ma pat noilam ho hin, kum 50 chan ho hi Golden Jubilee mang thei in aume. Ti hi ipi ti dam, nu le pa kipolkhomna lampang hethem hon lekhabu khat a ajih nauva chun, ahin thekhen uvin le, hitobanga tunia Golden Jubilee ilop nau bang chan pha jou lou ho hi atamjo hi, 100 lah 70 vel chun apha jou lou hin, 100 lah 50 ho, 30 ho hi, ijong chu lhing jou lou lai mai thei ding katahsan ahi. Hijeh chun kichen kiti hi Pathen thilgon ahin, Pathen thilpeh ahin, idan hon a Diabol in asuboi masat pen chu kichenna pa, nu le pa chunga chu chonsetna lut masa pen ahin, amani a kona chonsetna hung kipanna ahin, nu le pa hinkho hi chonsetna, lhasamna, boina dimset ahi ti chu iseidoh nom uve. Solomon thuchih ho hin nu le pa kidei kingaina lutna thusim tampi ahin pen. Hiche a ivet diuva deium pen tah chu sacrificial love. Pakai Jesun amatah in eiho hinkho huhdohna dinga, eiho chonsetna kona eihuhdohna diuva ahinna pumpi a hung kipehna pa hi, hiche hin nu le pa kingailutna vetsahna chu hidingin akilom ahi. Anina chun, a point nina chun, Ephesi bung 5, bung lam chu ivetna le, bung 5 lam chu ivetna le, pasal hon aneipiu ngailu uvin, numei hon aneipu jabol uvin. Min atahsa ho hotbol ngaipoi. Ati chan asemtup in, angailun, akhohsah e ti example hoitah Ephesi bung 5 na hin eipeh uvin ahi. Hiche vetsah chu houbung le Christa, ahilou le Pathen le Christa ngailutna ichan nau houbung toh kikah ngailutna um ding dol pa chu vetsahna chu ahin. Hiche Pathen toh kingailut nau kikah vetsahna ding chu nu le pa hinkho ahi. Nu le pa kingailut thei lou va le chun Pathen mi ngailutna hi ahi mong mong e tia sei ngam ding koi um diu ham? Tuni hin challenge kabol nom uvin. Nu le pa te ho, i gamsunga society uva, jon thanhoina boina tampi hoiya hung kon ham tile, nu le pa kingailutna adihtah pa jom lou jeh ahi. Hiche kingailutna pa hi adihtah dinga Pathen eipeh u chu, Pathen le mihem kingailutna, houbung kingailutna hi, agil jeh dan pa hi, ihet theina diuvin, nu le pa hinkhoa eipeh u ahin. Tunin, ka u teni, kakipapi e ken jong, kakipapi jal in, ken jong, ponsil khat cha kasilpeh nom in, amani chunga vangthumpina nei masang uvin, hung dingdoh lhon lang. Mipi nei kipapi uva le hon pai pi mo. Kum 50 sunga hi a journey of marital life, marriage life, ahilou le, kin nupa hinkhoa kichenna kum 50 sunga hi, ajouvin amanin Satan aphalou ho chu seitah lou ding, ahahsa lai ho seitah lou ding tin, ajo amanin seilou nang seilou hijongle hesoh kei uhin, eiho jouse chunga um soh kei hin, ahichu umpa chu aphalou ho chu, eihon in einot thap ding u bou mong hin, kum 50 target na ilhun theina diu pa hi ipi ipi ngai ham tile, in seitauvin, kipeh thengna, ngailutna athengtah pa chu ahina, khatna angaiyin, anina chun thohhatna angaiyin, athumna chun kihepitona angaiyin, chule alina chun listening, kingaipito, kihepito bana sanga kho jouse chu kingaipito, khat in thu asei, khat in chuti ham ati thei a le, hichu kingailutna pa chu hung doh thei hin, khat in anom nom se, listening, kingaipito, kihepito bana sanga kho jouse chu kingaipito, khat in thu asei, khat in chuti ham ati thei a le, hichu kingailutna pa chu hung doh thei hin, khat in anom nom se a khat in angaipi lou ti jong chu hithei lou. Hiche point nga ho hi amani chunga hin ahing jing e ti mu uvin Pathen thangvah uve. Leiset chunga kidang tah khat ana kihe chu ipi ham tile, nupa khat hi kum 80 chan akicheng lhon tan. Atahsan lhon kum 80 cheh hitan, amani kichen kal hi kum 60 vel ahitan, Diamond Jubilee chan chu apha lhon ahitan, 60. Hichea hin, imacha boina nei lhon poi kiti nahi. Ahile, iti chan a ini kichen lhon a, khat chang dammo kha lhon lou, iboi kha lhon lou, ahipoi, doctor a check up kibol mong mong ti, kiti lhon in. Doctor ga kivetsah lhon in ahile, doctor pan jong counseling abol in, ipi ham, amani kikah thu chu khat khat in achom in akouvin, anupa hinkho mandan ho chu adong in ahile, akinahna hon um kham, kinunglhaimona um kham. Imacha umpoi ti lhon in, hiphat chun doctor pan, tuchan geiya BP jong nanei lhon lou, sugar jong nanei lhon lou, imacha boina nanei lhon lou, dammona nanei lhon lou hi, thil dang jeh poi, nakingailutna lhon jeh a natahsan dam thei ati chu. Natahsan uvem? Kei jong katahsan e. Nupa kingailu tah um thei a le chun, hichea chu tahsa dam theina jong chu chan ham bol kipe be tei ding kati jong um e. Amavang, nupa loi khat chu ex-lim a jan tamjo alup ding a le, lungsunga hi, ipi ham, anaikol khat um jing jing ding ahitan, hichea kona chu an neh nom lou na um thei in, gilpi hat lou teng le tahsa lhasam thei in, immune system hat lhasam thei in, chule lung ipi ham, thilse tamtah gel lou na jong chu um man ji ti dan kagel e. Hia chu nupa kitomo jeh a kona hi, inchen hi dikeh, boina, lhahsamna, chate tamtah, hinkho asetna jong thil dang jeh poi, nu le pa kingailutna pa hi ding banga um ji lou ji chu ahi, ti hi. Tunin amani chungchang a hin themcha kasei doh nom ahi. Hia chu kingailu tah um theina dinga chu, akingailutna lhon alhou theina pa chu, Thuhilpa lekhabu a simna uva chun, khaojang khat, ahilou le mi khat seh chu achanga lumsah jou lou, lhou jou lou, dat jou lou, lunghing jou lou hin, ni chu ahi thei e. Chuchu chung chung chun, thum ahi teng le koiman bailam a botan thei lou hi. Tuna nu le pa hinkhoa ilhou jou ji lou nau tamjo hi ipi ham tia le Pathen apan ji lou ji ahi. Pathen panna chu jang thum a kihel lhom chu ahi. Pathen panna kicheng ho chu jang thum a kihel lhom u chun, imachan botan thei talou ding ahi ti hin. Ti chu na Petro. Kangaito le. Houin a marriage board ho khu thupi sao tah sei jing phat um thei lou hin. Kisei jong phachom ji lou hin. Tuni tabang past experience ho a kona kihilna dinga phatah in kagel in ahile. Hijeh chu kan seidoh lou hin. Hijeh chun tunia hi ka u tenin kum 50 lampi an jotna lhona hi, hanmona lhasamna ti ho tampi seilouva, amachalna lhon prospect lam tampi an seidoh lhona, aga chu ipi ham tile, chate service abol u, moute hoitah tah anei thei ho hi, kithang an um mama jeng hin, tuna aman sei chu, asei lhom behseh nalai kati hin, nupa hinkho a hitabang aga seidoh thei neilou mi tamtah um talou hin. Hitabang a hinkho a kisihna jeng, lungnatna jeng, ahiloule alolsamna jeng, thu seisei jeng mi tampi um talou hin. Amanin tunia hi, hitabanga insunga Pathen phattheibohna ho an seidoh lhona chun, hichea Bible chang, Pakai chu achan dia lom, amin loupina peuvin ati hi, hiche hin akilom mama jengin athu hi, athupi hi, tunin hiche loupina Pathen pehna kiti hi. Mihem alungsung thina hinna dih teng chule Pathen phattheiboh thei hin. Pathen phattheiboh mite ho chun Pathen loupina pe thei hin. Pathen loupina pe theilou mihem tamtah kiumin, ngaicha jing jenga, hol hol jenga, chimlouva, ahivanga aman dan dihlou, akimanchah lampi dihlou, atoh dan abol dan dihlou, achi dihlou pumpuma, inchen sema, kipah theilou, Pathen loupina pe theilou tamtah kium talou hin, amani vang tun chan geiya kahetna hin, mi khoto, mi khosa themtah lhonin, amani koma kium tengle pachat kichang thei jin. U le nao sopi tamtah kanei vangin, amanin eipachat lhon a eitilkhou lhon hi, u nu u pa phatah kanei hi, Pathen kathangvah lheh jengin, amani jal in Pathen kathangvah kit in, chule Pathen in tuni hin, hitabanga kum 50 hinkho lampi a eipuina lhon ahin. Mabana jong kum 50 kahepoi, 10 jal kahepoi. Achena lhon dinga hi, amani hi, tuna hi title ipe nom chu exemplary couple ti din kasei nom e. Eiho lhang dinga ding, igamsung uva ding, inamsung uva ding, ahiloule ikhosung, ihoubung sung uva dingin amani hi vetton thei, lamkang ho thusei le vetton thei, vetkah thei nupa hina chu, hiche title hi tunin amani pe nom uvin, vetkah thei nupa chu ipi ham tile tuna anatoh lhon thil tampi a kona kilang, amani kikah hi, hiche um e ti thu mong mong kijakha khapon, amani toh kimuto tengle, amani a kona tilkhouna thu tampi kija thei, mi tamtah koma chu chea le, na upa jong hitin, akhutin hitin kisan, akhutin kihetona ngen, phatlouna ngen thu kija tengle, ei dinga jong chu ipi chan ham khat a setback khat um thei ji, lungthim natna ahiloule lunglhahna thei tampi umdoh ji kija ji ahin, amani a vang hile, keini ngan thei athoh lhon jong asei ji lhonin, athoh khom lhon asei lhonin, athoh dan lhon asei ji lhonin ahile, kitilkhou mama jengin, Jesu in amani hi exemplary, vetkah thei, vetton thei u teni, tia ken, hiche lunggel hi amani chunga kaphondoh hen lang. Ole, aphan kipa umin tuni hin, mi janin, i-upkhomna uva hi ipi pentah chu thupi ham ti hi seisah leu hen. Isei dan u kibang lou maithei hin. Ken tunia hi nang nalunggel pa chu nagel lungjui tah a naphondoh dingin isepdoh diuvin thu kahin koi inge kating. Hijeh chun nangin kiseipeh umlouvin, nalungthim a amani chan dinga nadeisah pa chu nahin seidoh ding pa khun. Tunin, Pu Letthang le Pi Phalhing, Pathen phattheibohna nachan hon a kum 50 wedded life, nupa hinkho naman hon a, nalolhinna chung lhon ahin, nalolhinna chung lhon ahin. Thu chom cheh sei ve na. Hasen sei te, sei lou um pou te o. Ipi ham nagel pa chu. Pathen in. Chuvang chu katoh ve. Tuma bana jong. Ale, mi a ne, kipa lum ta bang ve. Asei lum tampi um ven. Hiche beh chu sei ging ding um ta phat hung kipe in. Ipi jongle, mipi hin phatthei bouvin, maban hin kho jong, hinkho lampi saupi jot nalai a, tute chate, tusonte geiya, vangbohna mu jing nalai ding Pathen boh hon tuhin, amani a ding taopina, phat khat chu mang uhitin, itaona man jou teng le, cake cutting hi, moute hon, silang ban bolpi uvin tin, kithopi uvin tin, jou teng chu le kei phat kichai nung hin tan tin, tun, u teni, Kom. Achaina lama phat dang um talou jin, maicham. Tuhin, koitabang maicham sem nom, sempi nom um a le phat hong tin nanga akoi lou nung le kisi ding um a le maicham koipi ve hon ning tin, hiche a chu taona man diu hin tuhin, insung nom ti la hi, amani a dinga isahpi diu hin. La dei lhen ja tam. Hiche sunga hin maicham koi ding ho jong hung ding un tin, hung ding un tin, iboncha lha ve ding un tin. La chu sahpi jou teng le taona iboncha ve man khom diu, keiman amen kan bol ding ahi. Bethlehem leiset khopi hoi ngei. In hoi tamtah ho chu lungkhamna dim ta. In the same time, lunggil chen tao khom tao. Theng, theng, loupi chungnung, theng chungnung. Ka kingainau, ka hinnau, ka damnau, ka khelou. Insung mite jouse jong amani jal a kikankhomna, insung phatah, insung hoitah, mi jouse vetjui thei le kitilkhouna thei insung ahung ijom jing theina ding uvin, chate jouse jong Pakai, ju ne mot chon hinkho mang louva, Pakai nangma loupina geldoh a, nangma lungdei a hinkho manga, atute ho jong tabanga chu Pakai, pi le pu kinepna, pi le pu hinkho thenna ho insujom thei dingin phatthei bouvin kati uva naheng katao ahi. Tunin, kum 50 melchihna dinga Pakai kakipanau vetsahna dinga, hiche changlhahna anga hung kiluidoh ho hi, tunin amani nan samkel lhon ding ahin, Ingailutna jal chule nangma thuhing jong kalungsung uva kageldoh thah nau chan dingin nangin che phatthei neiboh peh uvin lang, neijouse dinga phatthei channa hi amani dinga khonung chan geiya dinga lungtup molsona lunggel ngaitona jouse lolhinna nei theina hon dingin katiuvin kataovin ahi. Maicham ahin vedoh uvin, gan thisan soh a kona mache, Sahoi maicham ho hin, icho jouse, kakipana jal uva, nanga kahin luidoh ho hi kipana suhcham kimna hi bia, chule, icho hi nangin phatthei naboh a manchahna lenggam a dinga, na lentah tongdoh thei dinga, chule amani a dinga, Pakai, hitobang melchihna ho hi akit teng jongle, nalunglhaina bol jom theina diuva, hiche paisa ho jouse le thilto ho jouse, nangin phatthei boh ding katiuvin, ijakai nakhut a kahin pehdoh uva, thangvah puma kadei bang cheh uva, Pakai Jesu Christa mina neihin katao uhi. Amen. Amen. Pathen boh nang, mabana, saupi le, lampi saupi jot jong nalai nang dungin, lampi mane. Happy birthday, Sadi, lagi long birthday, no? Ka u teni kum 50 chan gei hinkho damna nei jong khan lolhinna hinkho tong phat loupi tah eipeu Pa Pathen thangvah in um hen. Keima kamtan jong tunin amasapen in Pu Pastor teni, Pu Pastor Paogoulen Khambi Pastor pa hin, KB Center Church, Gamspomeina Church Pastor pa hi. Amani jana le ngailutna kahin nei in, atin le tuni hung khom ho jouse, abonchauvin Jesu Christa minin insung mi thalheng in salam, salam kahin bol e. Anina, tunia hung kalsong, Letthang kiti jouse hung ding tem vo. Letthang jouse. Khat, ni, thum, li, nga, gup na. Kipah me tou tauvin. Letthang jouse jana le ngailutna salam avel a kahin pe e. Kipah me jingin. Tuni hin Pu Tenin tampi asei tan, anukhah lam kahi jeh in, asei lou lou sei dinga kigong kei. Amasapen in, ilah uva um talou ho jouse kagel dei. Tunin, athum a kichanna, tunia, Khulip khu mi hi a, hung kalsong jouse lungset tah in nakhon dom peh uvo, Khulip a kona. Kakipah lheh jenge. Katol kon nau hi Khulip hi keiho hi. Khulip a kon kahiuvin. Kanha bul pet thim nang na ngai ma hiuvin nang na. Khulip kila tua noi nga kichon lha tan. Tunin jakhal lang hing mai thei tan tin. Kaneo lai kagel doh in tuni hin. Kanu kapa umlou kageldoh in, kasopi umlou jouse kageldoh kit in. Kholep khosung, khokhen a pet kageldoh soh kei in. Tuni chan kangaito le, asao behseh jeng in. Ahivangin, hichea kasei nom chu, keiho insung hi, thusim hi, tua kholem ho, akhomdom ho chu, atamjon het diu, het nu. Subscribe to my channel. Kanu vaiya kamu henu ding tado. Kakipah lheh jeng e ama hi. Henu, kakipah behseh in. Kanu tia jouse kagel ding ama jal in. Everyone, subscribe to my channel. Kapa te hin khu khat cham tapon. Hilai mun hi, si mun nom e ti chu hesoh kei ahin. Si chu ipi sei ham Chungkhai ti chu neihetpi tauvin tin. Kapu hin michang khat, pasal sagi lah a alhum pen, angol pen, amo pen ama bou hingdoh a. Amin chu Chungkhai, ima bol theilou pen Chungkhai, si mun nom, tia ka u ten ahin sa chu, ama hi chang khat na hin, aman, kapu michang khat pa hin, pasal thum toh numei thum ahin ahi. Pasal thum le numei thum ahin, abonchan kichai tauvin ahin vangin, vangpha um tah in, numei thum ho lah a alhum pen ahi toh kilhon in, Pathen in hinkho koipeh nalai, kani nem jat heni. Hilanga hung ta langa. Hung ta, hung ta, hung ta. Hung ta, hung ta. Hung ta. Ka u teni kichena hi, abona hi ngu chu. Tunai 50 hin nia hi, kani bou sem da chu. Ja chu tunia hi, kani hi, kakipana jal a, ane se chu ding kape de. Heni hung ni. Ama bou hi, kei le kasopi u sen, ama bou hi nia kei ni, ama bou hi tai. Akipah lheh jeng e, Pathen kho ahi koi. Heni, heni se chu ding e. Kapa te khanga dinga ama bou kanei tan, hiche khosunga mi a jong atah pen. Kanu kapa te khanga dinga ama bou seh kanei tan, sana tuma kanei tai tua keiman. Kipah um lheh jengin, tuni kangaito le, ka u teni kichenna sang kagel deh. Ajeh chu amani jong sei chu, hilai hung lhunna, insung hung lhunna agenthei ho jouse chu, asei thei hon tapon, phat jong ato tapon, lom jong kilom tapon. Amavang, hiche genthei ho chu aboncha kin, sei ding lang kin kasei thei soh kei ding. Kasei soh kei ahi, ajeh chu amani ban tah kahin, Joh kahin sei bang le leng, kapu Chungkhai in, numei thum le pasal thum anei lah chun, kani bou ahing tan, numei a sei da tau tin. Pasal a dinga kasei nom chu le, hiche pasal thum ho lah a chu, atahpen pa cha, atahpen chu tunia kin neipa hi. Atahpen pa cha, atahpen chu tunia kin neipa hi. Ama hi insung thum a dinga upa pen chu tunia ka upa hi e. Chomse louvin thum lah a chu keu chu abul insung kahung hi tauvin na. Ajeh chu anina chu le, Sendal pa hung ding talo. Ama hi kipan. Ama hi le, kapa Demsei, amilai pa cha atahpen hung hi e. Ama jong insung kong kai ama ta, ama noi lang pasal jang kam kei ta ni. Kei pa chun pasal sagi toh, numei li ahin in, hijeh a chun, keu hi ipi ti dam, numei a kavangse lheh jeng uvin, numei li lah a chun, khat bou sem ta chu, thum hi hinkho che tan, khat in bu cha le nao tu chan gei nei man in, tun khat bou se um tan, Heneng hung am o. Heneng hung thei lou na. Heneng hung thei lou na. Pasal sagi le numei li lah a chu, gancha thum kasei le, pi ni lha kai ve keu chu. Pi ni lha kai vin, pi ni lha chu, numei li toh pasal sagi kahi ve. Pasal sagi chang se lah chun, aneo pen kei a dinga kapenpi. Aneo pen pa chu aji nei man in cha nei man lou athi ta. Pasal khat toh numei thum athi doh ta. Ani adang se chu tuhin ji le cha tuni gei jong kaum tauvin, ateng le hilai a amilai pa chun, kapa Demsei chun, pasal nga toh numei thum ahi e. Chule, hilai a sport men a cheng lou se he din tin, Nosei kiti pa chu ama chu keu dinga hi, Alung pen ahin, hechong nai, Chongneilim. Achong lim talou. Kapa, aneo pen pa le nga, amou ata pen ama hi na. Kakipah le jeng in, ama hi amou kapa, alung pen pa dinga amou pen a ata pen chu ama hin, aloi pa um tapon, kapa chun numei nga toh, pasal, aneo pen pa numei nga toh, pasal thum ahin ahi. Hiche ho jouse lah a mi upa pen chu, tuna kin nei pen ahi. Ka u nu jong hi ho jouse lah chu, mi u nu mopohna nei. Ka upa jong, pasal hijat le numei hijat le chu, mi upa mopohna nei. Hichun tuni hin ka ngaito le, ka u ten hitobang phat amu thei hon a, hitobang anniversary khat, golden, imu thei pau ka ngaito le, loupi kasa mama e. Ka ngaito le, abol ho lah jong chu, amang ho lah jong, ka jao tha kakigel ahin, kei jong ka jao tha kigel ahin, kei a pen nu in asei hin, abol ding, abol lou na kihe tapoi na, akisei thei tapoi, ahol hung kigom nai thei hi. Ka ngaito le, loupi kasa mama e, atah tah hi. Akicheng jousen, silver 25 vang amu thei soh kei chu. 50 a pat chung lang hi vang hi hamse na. Kei jong ka ngaito le, hahsa le, 50 kamu ding ni le, kum 70 le kum 6 kalhin ding ta chu. Mo thu lou chu. Hia chu ngaito le, loupi kasa le jeng in, ka u teni chunga hitobang abol na hin, loupi kasa in Pathen jal in amani chunga kipa thu abel bel in kasei doh in ahi. Hichun tuni hin, kei jong bol thei kanei poi hijongle, tuni hin amani ding hin moute, chate, kiti ho jouse hi akikimsel in tu hin, hiva sei bangin, amilai teni bou hung thei lou ahin, adang ho jouse kikim soh kei in, tuni hin hiche function ding jong hi ama mou ho ahin, kei mou ho ahin, abana mou ho abonchan, achate mou te support soh kei jeng le, kathanom le jeng in, amani jong kipana chamkim khat in kagel ding ahi. Hichun tuni hin, ima, kithopi na ken kanei jou poi hijongle, tuni hin, amoute hin, insung mite hon, tampi sei ding kanei je, hijongle, tuni a kasei nom pen chu le, insung mite, thalheng in, na khat akitoh le, mihem kiti hi, lhinlelna toh akicheng khom in na, bolkhel toh akikhen thei pon. Hichun mihem hina hin, mihem khat chu chamkim thei pon, tunia jong hi, hiche kin tabang hi, kaman kha lou program khat ahi jeh hin, nangho ngaito le nang kigot dan toh, na ngaito toh kibang lou jong um tampi um ding ahi. Na gel toh kitoh lou jong kasei doh um ding ahi. Kasei doh jou lou jong um ding ahi. Hia chu tampi um ding ahi. Mihem kiti a lhinlelna toh kicheng khom a, bolkhel toh kikham thei lou kibou chu. Hia chu tuni hin chuong chu um da lou ding ahin, hilai ho jouse melchih louvin, akisei kha kha na melchih u tin, akibolkhel vang melchih pou te. Hichun, hi keiho jong hiche program hi kanei kha lou lai, hiche sunga amasapen hi nalai hi a chu kan sutheng ahin, tuni hin, adeh din, insung mite thalheng a kan sei ta jeh hin, ken jong, Pathen lungset in mou thum kanei tan, achenna gei kanei tan, ka mounu atapen nu chun, boina kanei atin, ama chun tumasang in, hiche hi, hapa, aton in, kanei khang a hiche kan bolpi chu atin, program chu kin kan tapi atin, ka mou alen pen nu na. Hiche ma ban chun tuni hin, kipana jal in, ape apu len le ape apu len, teni hi, ka mou neo teni jong thilpeh neo cha cha, kanei nom e ati lhon in, amani hung masa lhon in tin, amani hung lai in jong, kei a dinga ka nu le ka naote ho jouse, teng le ka moute ho, ka chate ho, koi hijongle, insung mi hitop phat in, tuna kin nei teni chunga kipana lolhin jal a, thilpeh nom a le, nahung thei soh kei u ahi, ti chu chance ahi, alhing kei a kan hon in tin, abana, naonu tini lam in jong, chang khat beh asei a, hita chu. Thilpeh ding kanei nom e tin, abana, naonu Henge ahin, aban ban in, insung mite ho, thilpeh nom jouse, nahung uva nahung pe thei e kei phat sunga hi. Ka u Letthang le ka u Phalnu, nupa hinkho kum 50 hin musah, hingjing Pathen chu thangvahna kahin pen. Akilhon akigon a kipan hin ngailut thilpeh dingin, thilgon kalungthim a hin kagelgel jingin. Hiche ho jouse lah chun, ahoipen ding le aphapen ding chun, hiche hi kahin gonpeh in. Hin simdoh inge kati. Houlim tamtah kasei jou lou ding jeh a chu chilai a hi themkhat kahin jih ahi. Vo chung Pathen, kapu Chungkhai phatthei nabohna, ka u alenpen, ka u Letthang le ka u Phalnu, kum 50 nupa hinkho namusah. Ka vangkholai, neipeh u vangkholai le ka lamtol sung uva chungmang Pathen kahin thangvah khom uve. Insung mi ana kihsa ngaichang ho, lhaolha beh in hung jao uvo. Unu upa lolhing kahin tina khat na hin, chi chunga hin ingaito jouse akijih thei poi. Unu upa hina alolhing mong mong hon in. Kei a dingin jong genthei hesoh kathoh nikhon upa mantam ahina kicheh chatna, ka upa chunga hi kipa thu kahin seina. Hichan chu hintin bolkhel seikhel seival um jongle Pathen minin kingaidam ute. Adang nalai um. Adang um talou le kipa um lheh jengin. Tia naote ho jouse, upa unu, kipa thilpeh hinpe ho jouse chunga kei jong kahin kipapi in, hichu keima insung mite phat, hiche chu hitante, kakipah e. President pun an kila de. Amasapen tah in vannoi boina um hen lang, mihem ho lah a lungdon khoisetna tamtah um jongle, Pathen in insung mite hon program agon ho, angailut chang, ahinkho ho, chule Pakai a jana chang, Church Pastor pa hin, Pastor pa hin, chule khotol a haosa ho, social organization a lamkai ho, chule Simunum a um school a oja ho, inu mi pate ho jouse, tuni ka upa le ka unu Pathen phattheiboh achanna kum 50 Golden Jubilee op thei dinga hung kalson jouse nabonchauvin Pakai minin nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Kei sei ding hi sao pontin, Village Authority thalheng a thu chang khat chang ni kasei le kichai jeng ding ahi. Ahinla, asopipa khat kahina, ka u chungchang le ka unu chungchang ahi, lhagao thu le tahsa thu a sentence khat khat thuchang kasei nom in ahi. Tua thu hin seipa chu kasopipa Khaithang ahi. Lai khosung hi pasal la dinga ka upa u tuna kin neipa hi atahpen ahin, abana kei joa insung mite thalheng a hin seipa chu kei sanga hapta khat a tah ahin, kei hi ama noiya kahin, keiho thum le nai cheng kahi. Hiche kasei lona chu ihetsau jongle, hilai hi Simunnom kiti. Simunnom kiti hi Chungkhai Munnom tina ahin, hiche kamin phalona chu kapu Chungkhai, Mindou, Khaimang, Khaithang kiti ho hi keiho kahin. Kapu hi keiho neocha cha kaphat lai u hin, athi konin atute achate koma thuchang khat ana sei in. Aman asei chu, tute chate ho, nadam sung uvin thilpha bol uvin, leiset chunga apha kei a pha aumpoi ti khat in thuchang khat ana sei. Hiche kasei lona chu, tunia kin bolpa ka upa hi, hiche kapu in asei thu hi, ka upa kaphatsena jong ahipon, kasetsena jong ahipon, 100% la 70% ka un, hiche kapun thu ana seipa hi, nadam sung uvin apha bol uvin, Leiset chunga apha kala pha umpoi kiti hi. Ka u Letthang in 70% ahin jui e ti hi. Anaopa kahina keiman kamudoh a kasei ahi. Hitobang phatna hinkho a kona hinkho ahin man jeh a hi, tunia hitobang hin jong hi abol thei hi ding ham. Chate tute chunga phatthei chang ding ti jong hi keima tahsan khat ahi. Hiche chu tahsa thua chamlam pen a kasei nom ahin. Anina a lhagao thua kasei nom khat chu 2001 kum hin hilai kho hi December tarik 31 nin kahung kichon lha. Chuni ahung kichon chu in li bou kahi. In kahin sauvin, kathum lha li jouvin in neocha cha kahin kisahdoh uvin, kahin sahdoh phat uvin in li ho chun ama insunga hin kakikhom uvin, kajo kham kham hin nilhah katou khom jiuvin. Hichea ka un koima seilou beh a ama na tahsa na geldoh khat lhagao thua kaseidoh nom chu, Simon noma ichen dan u hi hahsa tah le genthei tah, insunga jong chihna thepna neilou uva mi phalou te kahi jeh u chun, Pathen ibel lou uva ahile hilai khosung hi nikhat tengle ichendoh lou diu ahi ti khat hi alungsunga ahung kilang. 2001 a pat hin khosung maicham kiti khat ka upan ahin phut in ahi. Pathen lungset in abol dan hi kahin khel khel uvin, tukum hi kum 22 channa ahin, houbung kivaipohna tongkha lou hel in, January, February a pat December gei hin lhakhat le in ni ni kache uvin. Tuni chan gei hin khosung maicham hi kahin bol uvin, lamkai kakilheng uvin. Hiche hi hoiya kon ham tile aman hahsat le genthei tah a kho kahin sat dan u, Pathen apan lou le thei ponte ati a, maicham ahin phu hi tukum hi kum 22 kahung che tai. Chule aman ahin bol khat chu ipi ham atile, haosa khat hina, mi upa khat hina jong hintin, chule lhagao hinkhoa jong Pathen toh kikah a jong hintin, itobang thu le la kho hen lang, bol ding toh ding themtah um jongle, maicham nilhah le hin ama hi adam a le phel lou beh a maicham a pang ahi ahi. Chule aman maicham a ahahseipi pen tah chu Pathen a kona tunia hichan geiya hi mi pha hih jongleu hen, kho khat veng khat na cheng ihiuve. Kei hin alah uva hentin kahin, Pathen thilgon dungjuiya khang thi masatna kahile, kei thi jongleng hiche maicham hi hilai khosung kitun laiseh a hiche maicham hi ingah lou diu ahi ti hi tuni chan geiya maicham a ahahsei pen khat thil khat ahi. Hiche chu lhagao thu a ka upa dinmun chamlam pen tah kahin sei. Chule ka unu hi sei ding tamtah aumin, sei ding ho chu seipong kating, sei ding ho lah a chang khat lele kasei nom khat chu ipi ham tile, mihem akihin, u le nao, tu le cha toh kicheng khom ahin, seikhel, bolkhel, tohkhel, mihem toh kikhen lou ahi. Ka unu a mi hina principle khat tuni chan geiya chepi ken kamudoh chu ipi ham tile, anaopa hihen lang, a upa ahilouleh atupa hihen lang, koi hijongle, kihoukhel na khat chu chang um a, idonbutna khonung chan geiya seikhel um ding le tia, kon ipi sei jongle, aselai khat idonbutna aphalou ding thil um ahile, tuni chan geiya hi atu anao asopi ho chunga amang theilou ding thucheng kiti hi tuni chan geiya adonbut lou. Ama hin thohhat le khanhat, ngailut kiti hi ahin chepi khat ahi ti hi ka unu chunga sei ding tamtah um le hiche kasei nom in ahi. Hiche chu ka u teni chunga sei ding tamtah um jongle, kaphat thu jong ahipoi, kaphat seina kasei jong ahipoi, kaset seina kasei jong ahipoi ahi ti hi. Tunia hitobang phat amu thei ho jong hi, hitobang hinkho man jeh a hi amu hidam ti jong hi keima tahsan khat ahi. Hiche chu ka u teni chunga kaseina chaina hihen lang, Kahung din na hi ahile, authority mina hung ding kahi. Kho neocha ham kati le, Kuki society a dingin kho neo behseh kahi tapoi. In 30 kapana diu hi in ni bou kavat tau. Hichun kham kham hin, ama haosa hin, kei secretary kahin. Authority member mi li kaum uvin, ama pum mi nga kahi. Hichun tuni hin authority member hon jong, tuni i haosapu jong ahin, indola i upau jong ahin, i pupau jong ahin, tutia ding kipeh ding tamtah kinei hijongle, tunin ngailut vetsahna in Golden Jubilee amu khosung mi hon jong kakipapi uve ti thil neokhat te tiu te ti jong keiho kigonna ahin, hijeh chun sopi u le naote ho, hitobang phat mu noma thilgon neiya hung jou lou jong mi tamtah aumin, khokhum khorang helou hela aji toh kicheng jong, kum ijat kakichen tamtah a, hephalou beh a hinkho mang jong leiset a mi umda pontin, kei jong lhasam tah kahi vanga tuna ka u teni thilgon ho amu jou lou mi tamtah umin, kei jong amu lou, amu jou lah a jong kei jong hi achang khat kahi. Hichun ka u teni ni toh phat pha namu hi, Pathen phattheibohna channa hon ahin, Pathen phattheibohna chu achama hung ngaipon, tua sentence ni a thusim nangni hinkho khansei hoa kona chu Pathen in phattheiboh hintin, malam hinkho a jong nachu nacha, na u nanao dingin nadam sung hanin Pathen jao pumin ngailutna neitah in vai hin um hanin ti chaina pen a kasei hintin, tohkhompi authority member ho ahung i um uva le lungset tah in hung uvin lang, u teni u hi, neo, lim hijongle bel khat kan gong uvin, i kipe u hite, koi koi hung uvam, hung uvo. Adang umlou ham? Sekhai. Semhao umlou ham? Semhao. Khat beh ding min la vo. Dime, dime. Ngailut umtah Pu Letthang le aloinu, Pathen in na inpuina hon a kona tunia phat hoitah, nikho hoitah namusah hon jeh in amasan Pa Pathen kahin thangvah in, aninan nangni le na insung mite jana kahin pe in ahi. Tunin nangnin kum 50 lhinna nikho kichen kal Pathen thangvahna maicham nasem nahon dinga, Sapormeina area, Savu area tohkhompi lamkai ho, lhangsung haosa upa ho, nahin minphah hon a, nahin kou soh kei jiuvin, lhang president hinan jong nachung hon a kipa thu kahin phong kit in ahi. Anina in, amani ngailu a, insung mi ngailu a, hitobang program a hung jao ho, Pathen lhacha ho ahin, minu mipa ho nahiuvin, ngailutna le nachung cheh uva kipa thu kahin phong kit in ahi. Area kiti hi genthei ni, hahsat ni, ahilouleh gal le tol, boina hahsatna tamtah toh hingkhom ihi jiuvin, hitiho jouse ihat theinau le ijo theinau jong hi kho le veng, lhangsung molsung a ichen khom jiu ahin. Hiche chun tunin lhangsung molsung a jong hilai in neipa Pu Letthang hi tohkhom dol a, inam sung uva lhang le mol dol a jong mopohna, lhangsung Savu lamkai hina jong pang ahin. Tunin haosa jouse kiding doh jongle amun jong atoh pon tin, Lhang lamkai, General Secretary pa hin, Vice pa hin, FYL pu hin, nunglanga khun lhang sunga defense member ho, nangho thum le li nahung doh uva. Amani ho, amani ngailutna le amani in kou nau ngailut vetsahna jal a, ngailut thilpeh jong inei diu. Lim jong ikilah khom diu ahi ti jong chu kaga seinom ahi. Hiche bana kaga seinom chu, tahsa thu, lhagao thu akikhen chu ahipon, ahinla dinmun ahi tengle lhagao thusei ho achom jep jin, tahsa kivaihomna thu chom jep jin ahi. Hiche chun tunia kin nei teni Pathen in phatthei naboh lhonin, napen nikho na pat a, dammo toh nikho jong um nante, genthei toh ni jong um nante, kipa toh ni jong um nante, ti chu nangni chung keu a chu ahipon, mi jouse chunga chu ahi jin, hitobang nan thoh galkai hon a tunia, damsel a, nanupa hon a kum 50 lhinna naman thei hon hi, avel vel in lhang haosa upa, lhang lamkai ho jong, natoh khompi ho jong kakipah uve ti kalval ipi jong kasei diu ham. Hichan chu kaga seibe nom kit in, chuchung chuna, Pathen in phatthei nabohna hon, chate, moute, tute, nahon jong nasei soh kei tauvin, lhang sung mol sung kive le, nangni a kona pengdoh chapate, chanute ho le, ahilou ahile moute ho hi, mi kihil theina tah, Pathen in phatthei naboh uva, mi phangan chang, ache khel behseh umlou, ache khel aumpoi jong ti thei ahi nai. Hitobang ahi jeh chun, Pathen in phatthei nabohna hon hi, hapa nakipa hon ding. Tua sanga, chate hin, moute hin, nangni nahin, Pathen hahol a nahol be diu ahi ti avel in katem nom kit nai. Chuti kilhonin, lhang lamkai hina le lhang ngailutna mopohna jol a in kou nauva, program jan lha pat chun kaven ahile, ajeh chu program a chung kihi chu ama ten program a chung nahi ti eima pe ahi. Ama koma sei ding ham kati le kasei nom pon. Simun nom jeh a lhang le mol kikiloi khom a, simun nom jeh a lhang sung veng sung mopohna nei a, khumin chong lou hi chu. Ahi chu hoi hong hi tukal le ichonsah diu ahi ti jong katem nom in ahi. Ipi ham tile, simun nom jeh a chun na angsung uva hi kahoulim thei ahi nai. Jeh chun tukal kin rong nei hon, khumin le ichen nau, idam thei nau, vanglham ithum nau, Pathen in phatthei iboh nau, khumin thi ni hihen lang kipa ni jongle ikichol nau, in mun u, imin phah diu ahi ti hi kaga seidoh nom in ahi. Hiche bana themcha khat debate kaga bol nom chu, gelse pou te. KBC Central Church a kaikhom hi kho 15 kho gup kahi tauvin. Hiche lah a ho hin kakhumin u hi KBC lamkai hon program dang dang a hap ding gei a hi ijat a hom chu kahepon, kakiphalam thim hiu uvin ahile. Hichu jong hi KBC pastor pu hin tohkhompi member lamkai ho, board of deacon ho hin, haosa ho hin, sunga chengkhom ho, mipi ho hin, themcha khat ahoina langa ilou uva, igeltoh jep diu kadei in. Ipi ham tile kana phunna hi asot tan. Kotbeng a houbung member, houbung in jat kisimna min ahung tah uvin, Lhunkholal Kipgen, kakhumin panglou hi chu. Chong chun kana phun in ahi. Hiche chun ipi le, lhagao thu le tahsa thu che kom ahi jeh in, ngailu tah in khoi man diu hin, tunin gasei ding khat chu um ahin, ahi jongle seida tang kating. Houbung in ikiphudoh doh lou le, ichenkhom doh lou le, ikingailut doh lou le, KBC Central Church ihinau value hi, kho 15 ho jeh a value um ahi ti pa hi geldoh u ngaiyin. Houbung suse thei, houbung chelengna thei, gelkhel thei bol chu haosa upan kiphoh ding, kicontrol ding, kivesui ding ahi. Ahuti ahile, ahaosa le akhosung ho jouse jong chu houbung phatna ding le khantouna ding ve ding kihi ahin. Houbung lamkai ho hin agelkhel lang le hi la pou tin, tunia ho hi athah ngan na hitauvin. Alui lang ho hi Haosa ho hi houbung chu sei ding pouvin mo gel gel khat ham ti jong chu. Kiphalam lui la kan sei hi nei. Ajeh chu sei theng, ga sei be jeng nge. Tila chu ipi ti dam, in mun kicho tho a khat le ni ho in. Haosa ho a, haosa khu a um nom lou ho in. Houbung na tun hin. Hichu KBC Central Church a na lut piu hin. Tuni in kho jouse chu KB Central Church a i lut khom ahi ta jeh chun. Ipi jong le, houbung natna thei hin bol doh. Chapang gollhang haosa upa. Apho thei, ei thei chu. Lhagao thu a i kipho ai le. Pathen thu thu ahi tai ti langa ho chi hi le chu. Ahi jong le, hiche jong chu aphatna chan ahi jong le, haosa upa jong akigel nai. Ahinla abana chun. Kei le tunia in neipa mama hi, KB Central Church Chief Association a kiloikhom, KBC a kaikhom haosa ho chun, mopohna kana nei hon le, agel khel atam be jeh chun kamo silent ana, kamo thip hon ahi ni. Ahinla hitabang ho chu, thip hon, kithip tabang kiloikhomna, vesui dinga, aphotup dinga, houbung Board of Deacon, a pastor, KB Central Church ho toh, asetna phatna le gelkhom dinga lamkai, ina koina pau chu, themcha khat kidang jong le, ahaosa dinmun cheh a kiloikhom ahi jeh uvin, houbung lamkai hon jong. Tahsa thu, lhagao thu, chekhelna lou beh ding igel diu, haosa upan jong igel diu ahi ti pa hi. Thuni kahin kom ahin seikhel ama le. Kingaidam u hitin, tunin area Jua kahin phon lamkai ho hung doh uvin lang neocha khat. Tuna hi aneo, athu hi thupi ahin, athil le le neo a ivet lou diu ahi ti jong kaga sei nom in. Tunia hi, i lamkai chang a kiphat lam na lou diu a. Ngailut thilpeh inei pau hi neocha khat ahi. Ama tah kakilhensa, ama tah in avetna. Hiche hi, kin le dong neo le lil le, neocha cha insunga man thei hi, tia. Ama kilhen ahi, kiphalam hih uvin ti kaga seidoh nom e, hung uvin thilpeh toh, lim kikap toh kamu hite. Lhang secretary pu in, ahung khotsa lhon ding. Keiho, koma khat kan beh diu, nipi nan beh diu e. President pan sei masangin asei chai jouvin. Bel hi nadei tah kilhen e ati hin. Kei chun alen tamtah kanei, hiche kanei hi. Tah kan kilhen. Kalolna in, jong le, ol tah tah in sei katin. Tuni nikho pha eimusah uva Pa Pathen kathangvah in. Ka u te hon asei soh tauvin, kasei lou thei ahitai. Jong le, tunia hi keima kathanom a kahung dingdoh ahipon. Tuni kin kibolnu hin, ka u Phalnu hin. O, neo a pat a, eiho ini umkhom sot ihin in. Nangin kahinkho thusim in chomcha neisei ding ahi ti jeh a chu. Tunia ka u te hon asei lou sese hi themcha kahin sei nom in ka u teni chunga hin. Hitobang nikho pha, phat pha, mi tamtah in mu jou lou, amanin amu a. Tunia hi, hiche insunga dinga, ka u ten asei tan, alenpen ahin in, alenpen ahina chung chun ahin, Minthangpa hi, ahung jin nei hin, themcha khat kasei te school ahung kai ahin hin, Motbung a. U Ngamthang te nupa ahin, amani ahin. Kei hi amaho sol le le kapang jin. Hijeh chun kei hi mi lah ahin, ka u khu, ka u Phalnu khu kei u toh kicheng ding ahi, ka mou diu ahi kati ji chu. Aloi ho koma khu ama hi ajah kei jin. Kei chu katha anop dan jong ka u hi, aji nei nunga, aina achen hi khuli ma hi kahet na hin. Kei chun, kei u a ka koi hin. Thakhat na cheng khom kahi u chun na. Hijeh chun kana ngah lel kei ji. Ahile, nikhat sa kakihu nikhom jong le hin, ka kou ji. Ka pa nu na ti e, kati a, ka ju ka sia ka kou ji. Ka u chu ka ngailut dan chu, ka dei dan chu. Unu ding ahi ti chu ka tha chu te nop jeng ahi. School ka kai uvin, kei chu class 2 ha 3 ama ka kai nalai ahi. Kikhen til a bus a hah jin, lai chun tuin, in chen lhasam lheh jong le, Kangpokpi le Mokbung kikah a chu gari mi masapen kahi. Ahi thei pen Paolin te bana ahi, adih ta chu. Ahile gari hi, ta u Pausat nupa khun atol ji ahin, ama lai bol ahin. Ka ti jin. Au ka gei phau le ka pan gari chan sol jin. Ka u Phalnu hi ka kou ji le ajahcha jin. He u jahcha hi tong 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 ka ta ka kai ji chu. Cha chu kan tou sa ji. Hiti chu ka mo le phat ni khong chi chin, ahung kichi ang han ta. Ka thanop dan chu, ala jan kan, khulim a ka u te ho sese hin, alupna a kan thu na dop doh uva, khulim la na tol, ka hung kha le jingkah ahi phat chun. Ka u chu ka phat na le alupna chu um tapon, ka chu ti jingkah khe le. Ka pa in, bona ka ham atin. Hiti khat ti he tin, athusim chu asei in. Hicha chu green ball hung lian til til ahin. Hichu to chini bong noi hi ei pu sa a, khulim a ka chi hin. Tua ka u Khaithang a ju a houlim pa chu aman, ji neilou lai room khat anei hin. Hilai chun amani agi ahin, ka che ka lhai lutna. Ibola ina na man lou ham, ibola tou chian ham ka ti na hile. Hiti khat ti hi ati an cha chun cha ka kiom uva neh thei ka neh uva. Ka chi su kit ahi tai. Adang ju sese tapong ka tin. Ka u hi alim neocha hi vangin pasal thum in a pha jeng uvin. Ina dam mon officer na kibol in mission a Lusei pa in. Oi pu, na chapa hi hing hen atia le, chi lou vo, chutia le, thi teitei de he ti. Pa te thum ta ha pha u hi. Ka nu te ho chu athu kila lou hi, ka pa te ho hi ti chu jeng u hi. Ahi chun, cha chu athi sanga ta hung potdoh uva, ajap jap uva, hung hingdoh kit ahi. Ama hi alim vel a neocha khat imacha ahipoi, ahivanga sana tum tabang. Alungset jiu chun ajinu ho chu adih dih mo kei talou, kimo lungset jeng ahi. Ate te ho jong alungset dan chu Phalnu ati uva le chun kichai hel hel ahi. Ka kiphatsetna ahipon. Hichan geiya chu insung ni kingailu uva. Hichu lah a hi mi unu alen pen a pang chun. Ate te ho chun ama sei jouse chu asupport jeng. Keiho jouse chu ama chu ka ngailu jeng uve ti hi. Nang na phai, nang na pha poi tina hilouvin. Insunga na kilungkhat dan u, pate na kilungkhat dan u chu na, hichu aban ban a hung che in. Ahile, ka u hi school kai ahi in. Natong behseh lou, nungah lhing behseh lou jeh chun, tua Khulip, tua achennau khu, Kanglei a lho ahi in. Ka gigel jeh le ka lungset behseh jin, neh thei ka choki jin. Motbung a pat a ka sakhao ka pun, tua Khulip achennau hon. Neh thei ka choki jin, ka kenga ka lhai tou kit jin. Neh thei ka pu ho chu ka neh sah kit jin a. Chuphat le chu langa che kit ding chu, sepai gari hung kitoh la ka kicha kit in. Ilanga kon ka hung doh jin, support mi ke kenga ka hung kit jin. Ka u hi kana ngai dan, kana lungset dan chu. Nungah ka hung hitan. Minthang pa hi khosunga, houbung sunga, lamkai mopohna hung jin, jin. KBC hon kikhop ding ati teng le, kei ka lhai tou jin. Amau pasal te ahiuvin. In ka he, avon ka soppi, mi usa duty ka po jin ahi. Amanin jong asopi ho jong sanga ei ngailu ve kiti le, chu lou din. Kei ki u hipon, kei kahin, Mamang nu ahin, Seigoulen pa ahin. Tuni chan gei a ka kidang, ka kidal mu thei lou. Ka kilungset dan u le, ka u jong keiho a sei sei ngailou hi lai, pang jing ahi. Aneo pen a sei dingin. Chemcha Mamang hi ka pa jong normal lou ahi. Ina um man lou ahi. Ama hin, Minthang pa hin, khatvei la hung pusu jin. Ka chemcha jouse, ka tu neo jouse, ipu tu pa khat him pa in pusu pi kit jin. Aneo pen in. Hichan gei a hi mipa, mi nunga pang ana hi. Adih tah in ken jong. Ka u hi ama thi ni ngai ka thi ngam a. Hichan gei a chu, kana ngailut, kana khohsah, ka neo a pa khat ahi. Hichu phat chu hung che, hung che che na hile. Tuni hin ka ngaito a le. Tuni hin amani hi, tunin ahinkho thusim ahung sei thei nang hi. Langkhat na ka gel a la, kona sei nan, athi soh ka gel don. Hichu insunga minu, Jaominthang piang hi, mi phachungnung pi. Minthang pa hi anu kiloi, ka nu le ni kiloi. Ka Ka nu le chu mi phat chungnung pen a pha na pha, keiho ucha pacha thum ho hi. Inpi a khu, khuto khu na bu ne jong la ka chi uva, bu pe ka kidop lha uva ka neo. Ka u Khaimang te hung la kidop lha uva neo, keiho ka chi la kidop lha ka neo. Anga ne chi um. Hichi chu support me na chen ge uva he mo le lha thei lou hi ve. Kin le lha ta vo le lha ta vin. Ne ne na kin ne vin. Bu ve ne ta hi vin. Bu hi na hon me no va le bo cha deng sung lha ta vin. Koi ta hi vin. Ka ti he ka u ja hin. Na koi lou di tai bu khing hi. Na tu na ja hung va lut na jang le, a ne ding le, gas na neo kihon thu vin. Bu khing na koi lou di ta ve, khat ve ne he thing u hi, ne he thing di ta ve. Ta he ha sia ka sei hi. Tu hin, hi chu kibol lou he tai khantou na thu a. Hichan gei a jong ka nu Len chun, bu hi kam khat a mana a bon bon a ein mop sa. Ei mop jing. Keiho pa thum cha keu hi pon, ka ni Nemjahat le ka ni Hoinu chate jong. Jao e. Thongmang te hi na jang la ja jao lou hi. Amaho ka tute gei gei uva chu ta ka neh khom uve ti chu. Tunin a kichaina hi tan. Hichu hi minu ka nu Len a kon ahin. Ama khang ahung kichai masanga hi Minthang nu jong hi hitobang thim chu ahin. Hita chu jut kimat lha jing uva hi. Kinungkhat tan khu ka man khom ahi vin. Ka gel a hile tunin, ka lung ahel ji. Hia chun Minthang pa ka in na sa uva a kitah lha chun, phai a, Advance Hospital a ka che ahin. Ka che le ICU a ana koi uvin. Ka gel a ka lai in behseh in. Ka kel to chu ka to ka pe le. Asunga chun. Ka pa hon bana ka ham, tin, ti vo thi ding ahi tai ka ti. Ka lai na val in, a thisan chu, bu la kibei chu hing lou ding ahi ka ti. Ka ti ka ahin. Ka lai na da ka jak la cha poi. Ajeh chu, midang a thi la ka ji su da thu chu mai. Ahivang a chu, juni a chu ka jak la cha poi. Ka u chu, ka ngailu behseh jeng in. Keiho dinga hi, ka nu ka pa um hi jong le, ama ahin hi. Kei dinga boi lou hi, keiho dinga, keiho u chu ho dinga boi lou hi. Aneo pen in Seigulin pa jong chu, achang seh seh a la na sim loi chang. Kei jong isu boi lou hi. Paotimang nu aboi a la achang seh a ti boi jeng, kei jong ka boi aneo cha cha ei boipi jeng hi. Hia chu ka upa hi mi mantam tah ahi ti, tunin athi ni la kisei la het lou di tan. Tunia hi ama sanga kithi masa ja ki, kei hem, vannoi leiset a phat talou jeh ahin. Hia chun ka u phat na hi ka seidoh nom in. Hichan gei a hi pha ahi. Ka jinei in, genthei tah in khu ka mang in. Ahivangin, Longkai ka kipu jin. Polanga khu ka koi ji. Ka koi ji in. Ka lut ji le, khu jing di tan. Khu jing di ta hi o ka ti ji le. Ipi ham khu jing di ta na ti ham, bu jing di tang iti. Bu ken ka ne va jo ti le. Khu jing di ta hi o ka ti le. Ka nu le ka u chun. Ipi asei het ji hin. Minthang pa het ahin het ji hin. Longkai nang kipu lou ham an ti. Khu jing di tai, khu jing di tai ka ti phat le. Leitung a ho koi khu ka ta la. Akila ta ka ta, Longkai ka akila. An chang cha Longkai an sun la kan kipu ja sei sa kun su. Sai tu koma hui na nga ja. Ei pu hu pi ji. Hichan gei chu hin. Ka u te ni hin. Ka nu ka pa sanga chu ama hin ni hi. Ka nu ka pa tobanga um ahi. Hia chun, nga kul a va uvin aneo cha ga sei kit la. Kei ka chini la nga imat piu ka ne jiu. Mama nu chini ti la amat mo jiu. Chuphat la chun, ka nu Len chu lunghang in. Paotimang nu mi vangse he, ama hung ni la nga jong kiman dom mo mo thei lou. Hanu hung ni la khat ve sao la sat do ja ja de. Paotimang nu hi pa thum la hi, numei ama seh seh. Ama sang sese hi, athi gam phat na, ama ling la, ama bu sese a chu, apoh kon uve. Apoh kon uva, adin sao le ding thei talou va, an kam thao, ame me va ta chu, hung or chi thei. Hichan gei a chu ama hi, apa te lungset in. Paotimang nu le Minthang pa kilungset tabang hi, leiset chunga koima chan acha lungset lou ahitai ti. Hichu hoiya hung kon ham ti le. Pa thum chu le nu thum chu akilungset jal uve na. Chu ka ngaito le tuni hin, hiti ho jouse chu molpung a lep tan. Hichu hu chu tuni chan gei a keiho hin, ka neh neh uva, ka jui jui nalai uve ti, tuni Pathen loupi le ka seidoh nom in. Ama gu kiu chu, ka upa gu kiu se ka, henang hile, ka unu chu phai hile ka chan thei lou ding ahi ve na. Ahivang ka un jong apha in, ei lungset uvin, ama ding jong keiho hi thing min ka pang uvin, ama jong keiho dingin nang ama chom nahi, ama nei iti pouvin. Hijeh chun, eidet khen pouvin, ka u teni hin, ama sopi ho jouse sanga hi, ka jao lou le thei hen lou hi. Kei jong ka thu che chu jin lai. Ka dei lou chu ka dei poi kati jeh le. Ka dei chu eibolpi kit jiu. Hichan gei a hi, ka u teni hin. Insung ngailutna amaho kiuse poi, anaote ho jouse, ka u te ho jouse. Eingailu uvin. Tua amaho pasal ho sese akingailu uvin. Ajite ho hi aphasoh kei uvin. Koukhai Thanga hi nang, Koukhaimang hi jong le aphasoh kei uvin na. Hijeh chun ka ngaito ahile, hiche insung hi mi vangpha ahiuve ti ka ga seidoh nom in. Hiche chu kei jong ka jom a, ka insunga hi kei jong mi unu kei hita hi, nasatah hi, ka naote lah a ka vaihom a, chan gei ama pan ka lah hi. Keima ka kiphatseh pon, ka insunga chu kahin pohdoh ahi. Akilungset a kingailut nau ka pohdoh ahi. Koiman eihil poi kati a khang eihil poi. Ka inpi a ka chon chon nau a chu ka chon ahi. Ti chu ka ga seidoh nom in. Hiche hi keima kiphatsehna ahipon, Pathen loupina dinga ka jipa a um in, ka chate a um in, ka sopi ma ka ga seidoh ahi na. Hijeh chun chule, tuni ka vangphatna tah khat u hi, ipi ti kit ham tile, Jangminthang jong apa tobang. Mi lungset, mi khoto, lekha sim pontho, aneh agu pudoh a mi son thei kit ahi kit. Hichu chung chun a jong Chongpi jong hi atahsa lhingset in lekha athem in, hijeh chun ama mi phal tah ahin, tulai numei dinga sin umlou beh ahin, hichu ka chan kha u hi Pathen ka thangvah in na. Tuni hin aman jong hitling ahi ati uva le, ati ati ho imacha sei pouvin, keihon jong ima ka sei pouvin, tuni ka gel lai le, keiho hi tui kiti ahitan, insunga jong kiha che jou lou, insunga kipoh jou lou hita. Hijongle ama hin, ajipa hin puia in ivil jiu, heni nadam hinam, ipi nalhahsam a, ipi ti ham ti chu hung vil jiu chu la. Hichu ka ngaito le, ate te nia kona, guipa, kingailut guipa chu, ama nia belut kit ahitai ti hi. Tunin, Chongpi chunga kipa thu kahin sei nom e. Hijeh chun tuni ka ngaito ahile, jing le thai le hinkho ni jing le, ei chu kini kithe masa thei. Ka u te khat jong sang sang the masa ding hin, koima than a the lou ding hin. Tuni thi nikho a, kitom a, thi nikho a kiphatseh, aphachom tapoi. Tuni a hi, ka kipah mong mong e ti hi, Pathen avel vel in ka thangvah in. Insunga mihem in ajal boina um jongle chu boina ho chu imacha ahipoi. Leiset chunga kitoh ding mong ahin. Hijongle tuni chan gei a hi kilungkhat tauva, ucha uva hinkho aman khom jong hi Pathen thilgon khat ahi ti jong ka ga seidoh nom in. Sei ding tamtah um e hijongle. Ajouva naote hon jong, amani a dinga achate hon jong achom in na atong uvin. Keiho jong hin, asopi ho sese hin, achom a na katoh ahiuvin. Ahi chu tua bol lou chu iti bol dam, kigop khom le le ngai poi, ibol thei chan chan u chu ibol diu ahi. Ti chu ahi dan ahin, kei chu ima kahe poi, hijeh chun an vailo la no chu kei jan hi chu kapau jong kakipah lheh jengin. Tuni vang na gari nan tol a, Senapati a bel chu ai chi ahi ta. Mama nu toh kachi ahi na. Lailung a um pon, Molbung a um pon, Kangpokpi a um pon, bel asa pa ahi na. Chom na la apa hi adimset na, asa pa, agih pa hi umlou, Senapati a bou um ahi. Chuchu kapau kopi a kache ahiuvin. Kajipa chunga kipa thu kahin sei in, eigel khoh u ahi na. Hijeh chun nalom ho eigel khoh u ahi ti kaga seidoh nom in. Keiho lah hi insunga dinga hi, Ninemjan hi alenpen ahin. Ama hi houlim ding ahin. Aman kei houlim pong kati hin kop tha to ti a chu permission eipeh a chu kahung houlim ahi na. Mama nu nang houlim o kati le, insung themkhat thusim nasei ding chu avel vel din sang chu nang houlim to ti le. Amani ni cha hin nopna eipeh a chu kahung houlim ahi. Amani jeh a Pathen kathangvah ahi. Hijeh chun tuni hin hiche keihon jong imacha ahoi apha kichoi jongle choh jou ding ahi nai, choh lel ding ahi. Ahivangin kahung kihou uvin. O, thil le lo pum ve chu nikhat amang thei in, pon si jong hi, mi jong pe nan tin, in jong kipe nan tin, nikhat amang thei in. Ahivang hiche bel hi, inpi del ding in, kikoi le haosa te in ahin. Khosung, khochang hon jong, kin ane alhin le ni teng le, aman thei ahi. Hijeh chun hiche hi, Jangminthang le Chongpi a dingin, anga dingin, amani gu dinga, Minthang a dinga ani te sesen. Hiche igumpi diu ahi ti ahin. Adih dih lou vang chu kahepoi, keiho lunggel dan chu. Hichun tuni hin, asopi ho sese chu hung ding doh uvin lang. Tunia hin asopi ho sese hung diu nong amani toh bel le lim hung kilah uvin kati uvin. Hijeh chun hiche jou teng le aban ban a thil hung kipe kit nalai ding tin kaga seidoh nom in. Hijeh chun sei ding tamtah aumin, ka u vang sei tan. Hijeh chun sei chai chim lou ahi, hijongle ngailutna vetsahna kumbul chun khatvei nga kacho in. Hinkho sei thei lou kum imu kati kanehsah in atum tum in na. Jong jong ngailut vetsah kaga phondoh ahi. Hinkho ache tultul phat na hi na. Hijeh chun kipa umin Pathen kathangvah in. Kasei khel le ngaidam un, sei ding le um jongle abana hon chate hon sei tauvin te. Hijeh chun lim ta ni ta. Jongle kacha kei chate ho, atute ho chu phana kou dan ahiuvin. Amaho chun a u nu an ngansi uvin Chongboi jong hung in lang, kei dim pepen hung pe nang. Jongle Lhangjola Hausapi jong chu hung in lang, hung pe un. Tai ni min lin, min a hi apu teni, pon sitpi dama hung lou dan ahi. Minthangpa le Minthangnu kum 50 hinna kichen a bol hon ni hin pon le a kisiu pen kati hi. Kei na mani chan gei ka phat le kum 76 kahi de tai. Aga ba kam na nai bu ve. Mata ka sei thei ta. Ahi jongle, pon khat khat ni sin lang kipa thu chang khat. Ka nu ka pa toh ni sin thei ta. Kei jong chat mo, mo hi jong lang. Ka u teni hi, atu te cha te ni si jong sei su te ta uvin. Chuteng jong ni pha hi jong he su te ta uvin. Atum ten keiho jong hi, athah kit le, ka mong a kon in, kahung kihedoh ve na hile, tina ama ngon in jong. Ngailutna neitah a chaham khat na, eina ngailutna uva, eina khohsah u hi in, ka monu ngel jong tu ga kisei te pi nang le, kan kiheto kha pu uvin sopi kahi la uvin. Hilang kahung lhun le, ka u teni in, in hetdoh hon phat in ngailutna sangpen tah khat in ka chunga an nei hon in. Chongbem jong kho a hon lam ga kisei ta ji le. Ei ngailut behseh jeh chun kei jong chapa chang khat ka nei in, ama chang khat ahi in. Hiti chun an che bo pi i pi jing hon in. Aning ka kisei ga ta in tin. Kisei nang la sa vin tin. Anu le pa jong hephalou. Ye, imacha hephalou hin ka lha uvin. Khatvei cha ka ro mu le, abana hin, nei khu hung to, ding le khao atam e, hung ta in, in, ka chi in. Lali ka kipu ka chi lai, ti chun an che pop in, in ti hon in. Ti cha ka na chu ei ngailut le, ei lungset noi hi, ka mu behseh hi. Ken ang cha hang khat ka ngailu mama. Sopi ni kihelou, ka kihelou uvin, cha a kon le ama in jong, acha anao jong, ipi le hela, ka monu khu, an che po ta bang mong mong a, ai, che po ta. Kei jong ka monu tuni chan jong, chang khalang hu si lou lai, ka ke. Anupa gei lungsetna le eingailutna ho hi sang kasa kamu ahi. Hiti hin ka u teni chunga hin ipi kibol in lungna chim lou ding khat le aum le. Ka kipah val behseh jeng in. Tuni nikho hin hitabang hi mi tampi in kitup nem, kitup jou pon, hinkho diam a kitam tan, ani mani hi Pathen jal in, aphatna jal in, Pathen lungsetna jal in, tuni nikho kum 50 lhin nikho hi, kipah le thanom tah unau te chapon, iman ho hi gel le, thil kidang khat hi kamu in, ka kipah pi behseh jeng in keiho. Insung mi, atute, achate hi in, asopinu kahi in, atute vang chu, ijakai jouse keiho min, kipah pi ni la lung, hoi jongle, pon khat khat lhah pon nge ti chu ka ga gu na hi e. Pa, ka sopinu ni kulam sei chu, koiman nei hetchil lou diu ahi. Chu pa kan sei a, achaina le na khat chang khat na ka hi de. Ni kulam hi ka naonu hin, ka pa dam lai pat na chu insung hi ana sumil lou ahi. Ahile tua man sei chu, na matdoh chil lou diu khat chu ka hil chil lou ahile. He pu nati. Amounu hi, kei ka naopa Khulim a Hayang chanu na. Alen pen, kei kum a le ka sim a um. Ahivang a chu, ama hin an deichat. Nao hi na kipe lou le thei lou chu me. Ahile, marriage bolsah ding kati u le. Jua ka pa sui bang a chu, ipui ni hom ja chu. Anu le apa helou a, ahingnu ahingpa helou a kihin, kana pedoh e. Hichu chu kipana sei e. Hichu hoi a hung kon ham tile, ja, ka naote ho sei bang a chu, insung pa chu thum, insung kilungset ngailutna chu khat kahi ve ti vetsahna na. Ka naopa jong chun, ahingnu ahingpa teni chun, jadoh lou a kin aman helou a, mi kana pe hin. Ahet lou a, lunghang kilhon lou hi. Hichan geiya chu insung a kingailu ti vetsahna, kasei tile, amai kasuh lou toh, imatdoh thei lou diu a na, kan hilchen e, kipah e. Ai, ai, ti chu ahi e, kipah um behseh e, jong le. Abiang min jong kan kiti hi, kanu le kapa in, kaneo a pat na kanu le kapa, kanu Lin le kapa Lin koma ka amani in, eina tilkhou hon, eina hilna hon, tuni chan a hi kati ahi in. Kanu le kapa hi kasumil na diam pon kakipah val behseh ati in. Hichu jong chu eina seidoh ding ati jeh chu. Seithei jong ta kahin seidoh ahi e, kakipah e. Abana phat mang dinga na kisei, Gamnum OC, Gamnum OC pu hi in neipa, tuni kin neipa dinga chapa tahpen, Jangminthang toh kijor ahin. OC Jangminthang. Hiche bana phat hin kilen tin ama jou jou le. Program themchat ga khel ti jeh in dalha u, chanute phat chu hin tin, chanute phat kichai le. Labung hin, Labung Vachoila phalnu a kon ding chu jou teng le. Phat thum hoi chi diu nalai o. Hin tun OC pa phat na peu te. Tuni kanu le kapa kichenna kum 50 lhing ni a hung kikhom jouse kajanau le kakipanau kahin vetsah e. Tuni hi phat asot lheh tah in pung 11, pung 11 na kikhom u tua pung 2 aval tah in. Phat asot tan, ahijongle, akei chu amang lou thei lou kahi a chu kahin man ahi in. Nahet them diu na. Bu le me jong chu ana jam chom dih ponte. Chu kahin sei nom e. Kanu le kapa hi akei dinga hi kalungmonna, kakipana, chuteng le thil jouse problem kalhutna ahi e. Kei kapenna pa mong mong vang chu ana um tapoi. Kanu jong mun chom a um ahi. Keiho Kangpokpi a kachen ahin. Tua ahing nalai kanu le kapa hi, kei dinga thil jouse, everything, kalungmonna, problem kalhutna ahi. Hichu kei dinga hi kipa lou thei lou, phat mang lou thei lou kahi ti a chu kahung dingdoh maimai ahi. Program um ahile kei jong hi brief tah a, chomcha kichai ding ateng le, tangcha la hi, Thil ho jouse hi chaidoh ding ti hi. Atua kani nou chu na phat mang sot behseh, kei jong kalunghan chu adih ta chu. Phat sot ta mang ta, kasei lhinglel a um nalai le aga ti kit. Kalunghang cheh kit. Achu jouva aling kila u ta ipi abol u ta. Kasei ding jouse chu mang ahi ta chu. Adang ho. Nanga lel diu toh, a kei kathusei ding kakikhol khol le, kasei jou ding jouse jou chu. Kei sei ding kisan jong chu, asei chai phat na kei sei ding um thei lou ta chu. Ahijongle, kasei nom chu. Hitabang kum 50, 50 years, Golden Jubilee kiti hi, mi jouse mu thei ahipoi. Pathen in alhendoh, lhomcha neocha ho bou chu chang jou ahi. Kanu le kapa jong hichan geiya 50 years alhit lhon hi Pathen in alungset jeh lhon ahi. Achate jong eingailut jeh uva chan gei chu eiphasah ahi. Ti chu kaseidoh nom e. Kasei banga chu, hitabang hi eima bol thu thei jong hilou, Pathen lungsetna kichang ahi, ti chu. Akei u hi mi phate kahi uve. Mi lungnengte kahi uve. Mi hoite jong kahi uve. Hichea chu Pathen in phatthei bou chu la. Amin, mihon, O Sipu, namel hoi, nasei khai kati. Asei khel ngai sai lou. Nahoi e, tile. Kakipah e kati poi, nasei khai kati. Tia jong hi, kanu le kapa hi, ipi dia min nahoi e, tile nasei khai, kanu le kapa hoi. Pathen thu anun jeh uva chan geiya phattheina boh hi, akeiho achate sunga hi hung bung lha chu. Achea chu min nahoi e tile, iti kakipah le na kati doh. Ahoi ti chu. Phatthei boh, Pathen ti hi chu la. Achea chu. Adih dih kasei. Chea chu hilai C Munnom a cheng ho jong hi. Mi phate, mi lungnengte, mi hoite, khu a nachen jeh uvin. Nangho jong nakipah diu, nalungmong diu ahi. Ijeh a chu thu kani nu nahase ti kalunghang in kati in. Kei jong hi hase le nang nalunghang, kei chunga nalunghang kit. Kanu le kapa hi keima kinepna, kagentheina jouse, kaboina jouse, kalhutna ahi. Kingailu tah a kaum u ahi. Ti chu kahin hetsah nom ahin, kei achate ni in jong kakipapina, kangailutna, kajana kanu le kapa komin kahin vetsah nomin, hichun kaloinu in ipi nei le gou, ipi pi ahin chomlut ham, chuho chu kahin pe lhon ding ahi. Khat le ni beh chu ling a um le ti tau. Kei phat bang na chan chu tan tin sei khel se ba ma le nei ngaidam uvin lang. Lim vang chu nei hin thot tei tei de ka ki frame de ha. Ka kipah uve keiho chanu te jong tuni in ka nu len le ka pa len u kichen kal kum 50 lhinna nikho dama eimusah u Pathen kahin thangvah in. Ahung sei masa ho ka nite hon ahin sei uvin ka nu len le ka pa len phatna, ahilou le eihoi themna ho ahin sei soh kei tauvin. Hiche bang chun ka nu le ka pa hin anaote, asopi ho, chate ho jouse hi khantum neilouvin eilungset soh kei uvin. Adih in, chanu te ho in jong hiche hi keihon ka sumil pouvin, ka naote ho in henu le hepa kin a hi eihon jong private na thil neo neo eipeh nom soh kei diu ahin. Hiche sang chun achoi pah a, adang ka eipeh sang uvin, amani a dinga adamsung hun a kichin jing thei khat bolpeh ute atiuvin. Ahijeh chun kahung kihou som som in le, adamsung hun a alupna hon ding, alup khom honna ding mattress khat hi kahin chohpeh uvin, chuteng le hiche memento hi kahin sempeh uvin, alupna hon a, room hon a, ana kitah hon ding, ka chanu teuvin Eingailu uve, eikhohsah uve, eihomtho uve, eilungset uve ti phatseh a ahin geldoh jing lhon na dinga memento toh hin kahin peh tha diu ahin. Sting le sum le pai hi mi a ding lhomcha hijongle keiho hi ikhut na sum soh hilou ahi jeh in kajite uvin themthem in thokhompi uvin ahile kahin sohdoh u ahin kajite ho chunga jong kipa thu kahin sei e. Chuteng le kanaote ho hi ajinei mun chom chom a jong kajinei uvin ahile, kanao Chongbem jong Shillong a aumin ahung thei pon, kanaote Hatsi ahin, Julie ahin, Linda hin koi koi ham adang dang jong ahung nom soh kei uvin ahivang ahung thei pouvin, chule kanaote ajinei lou lai ho jong kapansah uvin na, achanu ihi soh kei u ahi kati uvin. Hiche jeh hin tunia ahung theilou ho chule ahung theilou ta. Laiya muna hung pang ho jouse hung uvin lang henu le hepa hi, hiche hi piu hitin, lim kilah khompi utin. Hiche kah lah a chun, henu hung din, hung go, akoi koi nu mo ham. Tua hi, Phaiboi hi kachanu hi, injunga Neikhulam in, amounu thu asei chu na. Ahi tabanga chu, kanaote hin, achate ho hi, numei ho avala lou hilou. Ahivanga kha kha kachensah u. Ipi ham tile, insung thum chu khatna kasem ji a, Phaiboi ho kei koma kisei len ahi. Tua hi, Touthang ho khut na mai tai. Hung kigol uvin lang kin chi hin simdoh nge na, keiho deitah a kahin kisem u hin, hoi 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 lam jong kahepouvin. Chuteng jongle, chi hi, hepa chi kanu toh na kingai lai ham. Bulrui lai lim khat kahin koipeh u ahi. 1974, 75 lang lim ahi ati uvin na. 73, 74 lang. Chi lang lim, chi lang lim. Anunga gol han lai hon lim khat toh, tua alim hon hi kahin koipeh u ahi. Kaha ngai lai da. Phat sot jongle hin sim ing. Mongmo thilpeh sahtah, chun le jo, chungmang Pathen Hamjang phatnan, kumkho lhunga nahin puihoi lhonna, tuni kichen kal, kum 50 lhinna damsel a namusah lhonna chunga, singsunga chanuten kahin kipapi uve ti hetjing nan, hiche Mongmo jemkoi thilpeh hi kahin pe uve. Kumkho sot in sentoi pah bang pah jing din, chung Pathen in phatthei naboh jing lhon hen. Ahin pe chanute, 21st March 2025 Friday. Hiche, ikhat ahin, mattress in chopiu hi, 10000 val a ichopiu hen, kakipah lheh jeng in vel a gasei hi. Hello, hello. Pakai vahchoina dingin hin nikho simdan tilai. Phat le ni tui bang kimin, hinkho nom a len lai jong, dam kum jong kim, somai mel jong vui ta. Theisen neo lai gel in, jai tha hat lai ngaina le, phat chesa ho, gel nan hinkho kamang ji. Pakai na lunglhaina ka hinkho man. Damsung sao jo ase, amu le pai. Ka damsung phat chomcha ka neisun hi, hin nikho sim. Ponsil nom ho phat. Tua ponsil doh hi houlim lou a ponsil doh sese o. Phat thum ho vang chu hung de, nangni hung ding doh hon o langa. Tua hoi ponsil phat hung hin tin. Go ju in nai. Na gel doh diu chu thu phat na ban sol lou na diuvin. Ka tou noi hu vai he u. Thu kisei ponte hi vanga kei hi. Thu sei lou thei kahi lou jeh chu. Chang khat thei ni lou sei ni. Ka chate dinga aniu ahin. Ate le Jangminthang te dinga api apu ahin. Keiho. Khongsai te. Ahung lou jouse thalheng a na. Alen aneo. Ahung lou jouse thalheng a, pon kan silpi hon ding, pon kan vepi ding, ateng le angailu jouse. Ka tute, Hegou te hin, ka loinu Thanghing ahin, amani nupa hin, ahung ding jouse chun hung silpi u tin. Kei, ahung ding, pon sil jouse, pon deh pan dong asei hin na. Hung uvo, hung silpi u, Hegou, ahung ding sese se na. Ateng le, U Lethang hin na, kei hin. Bang le kei nga ka man he, ka lungdon jouse a, nei sa nei phal pe hin ne, diu khat chu. Chang khat chang ni sei lou thei kahi poi e, teng le. Imacha sei pong kati hin na, teng le. Aniu hin na. Ka chate dinga, aniu ahi jeh chu, U Lethang hin ahet lou hi. Ka Lalkhen hi chairman hin, ka pa uvin gari atol. Oja pan he ahe lou ahitai. Ka pa uvin. Ka naonu kei nu a nu ji phat atha he kit he ahe lhon lou he. Sito chun. Ajinu jal a service mo he ahe poi chun kan sei he. Kan sol uvin tin kum 100 gei hing hon in tin na. Tua hi ken. Hung vo, hung vo, hung silpi uvo. Tu le cha jouse, amai jouse, hung silpi uvo. Tua hi, phat mu lou jouse. Conductor pan la phat eipe mong mong lou. Chi a keiho sese hung tho pa. Nang phat pa le silpi tau te ta na. Tua hi vang, tua ne amani jong. Mi jousen, pon isilpi uvin Pathen in lungset hon tin, damsot hon in tin, tusot na nei gei hon, hiti hin hin ko mang hon in tin, ateng le, ahi vanga na. Bang bang te jan kimi le, tu hi anu phat hi so, pute phat an pu hi so. Chia bol lou hi, tu kal pute phat pe khat cha hung ka le. Nu hin na lai so na, pute he phat ji lou, pute phat ji lou. Midang phat chui le, ei pi da thei so, anu dam na lai so. Na, anu dam na lai so, pute phat an tang tang o. So, kei mun hi jong la. Bo mo la te hung adam na hung lo, ka chapa te, ka chapa te hi ading thei ding se na so kei hung hi lo. Tang khat chang ni se. Koiman tamtah sei hi. Pute hin le ala su sei ding na. Chichu, Jangminthang te ucha ka he di ba ka se. Anu dam sunga. Na, ahi le. Amaho ucha thum la hin. Lalboi hi ka sei phat na ka sei se na ke. Aneo pen hin khankho he so. Ngullela hin khankho he e mipi la ka sei. Thang ya ma man ma na. Khankho va han so. Lekha thiam hana na. Lekha thiam hana khankho va han so. Na he thiam va ka sei na. Chichu tua hi. Anu nungsang koimacha hung lou kei chu. Ka kisila na. Kei sun phat kimu thei ta ta. Dap ka sa dan chu, ka hung hai tho le. Phat ka thum le, kon dap pra ei pe mong mong lou na. Ahi, tua hi. Ma e. Mangcha hung o. Mangcha hung o. Apu, aneo pen me hung o. Mangcha. Hung o. Le thang pon hi se. Mi tamtah in pon ape nai je. Ahung lou jouse. A insung a dalhah jouse thalheng a chu kan ve pe ding hin. Koima cha pe lou ding. Athi tah a houna kaina la kan ve ding. To anu, anu Ngaihoi thusei chu en le do kin nge. Keima insung hilou a, aton lou hila. Khongsai te insung, kaloinu Khongsai hai a, hi Khongsai ho ka ngailut behseh a na. Ka vana ka ding a chu asei sim lou hi. Ngai si le, ato to lou hi. Ka kipah e. Nom tai nga diu e. Tuna jong lo phat piu te. Phat masapen in kum 50 lhingset kichenna eipui lhung uva Pa Pathen ka thangvah e. Phat chu kino tan, seinom tampi kinei in, hijongle achomcha khat na kan sei ding tai. Masapen kei hung kiphongdoh ding kating. Kei hi Nagaland a cheng kahin, Nagaland a peng kahin. Ahivanga chu, 2019 kum a chu lai Manipur gam hi kahung lhun bou hin. Hichu mi koimacha kahet um lai pon. Chulai lou jol a hi Pu Tonglen achangin um le, achesa Pu Tonglen kho a chu cheng kahin. Kahung lhun lhun a hi kajol ho hi kahol in ahile, Kiplou veng a kajolpa hi kahin het uvin. Ama hin naseiyin, ijol hi nga le gup pi aume ati jin. Ahivanga chu kihetdoh uva pon. Ahile, jol le gol hina chun hung kikhet tutu le. Tuni hin, akona sei dinga hi, kajolpa hi kei dinga kapute hin. Kanu chu Haokip ho ahin, Samusung te ahin. Kahung kondohna kanu chu. Hijal a chu atuteu kahi kit in, ahile, ahung kikhet tutu a le, jol le gol a kihung hi kit le, jol jol kakiti hon le. Ei dinga chu ipa gol tabang khat chu hin ahan ahitan. Ahivanga chun akijahcha in, akikiphalam jin. Ahile hitabang kin hi kanei ding ahi ti ahin seiyin. Jol sese kahin khop ding ahi. Nahung che diu ahi ti chu ahin seiyin ahile, kakipapi uvin. Ajol ho sese jong hi mun chom chom a, agamlhat lou vanga chun, boi jin kikihouto man pon, akingailutna, akikhohsa, chemkhat dinmun a, jol le gol hina ngailutna einei nau, akikipapi vanga chun, ima hi ading bangin, kakigongto man pon, hijeh chun, kum 50 kichenna. Kum 50 lhingset Pathen in damna ahin pui akipana hi. Kahung kipapi uve ajol gol chungin jong tina chu, katahsa u hi kahin todoh maimai u chu ahi jengin. Hijongle la, ama hin, jol le gol chungin ngailutna eihet jing nadiuva chun thil khat beh hi ibol lou ule, lunglhai jouna umpoi ti chun phatlot louva kahung kihou u ahile thil khat hi kahin gonpeh uvin. Hichu chu kahin pehdoh diu ahi jengin. Hichea jong hi kalhin lel dan u chu ahile, achunga jong hi phat achat ta a, asuhmang lel dinga, atina, amu a, tile, ajol gol cheng, ageldoh jing thei dinga hi ding katiu hin, ahivanga chun kabol jou tapouvin hiche hi, Aman ana kita a phat cha, ana kikoi dingin jong kaitem pin uve. Hichu chu bel khat hi kahin gompi uvin. Hichu pe ving kating ajol um sese chu hung doh hitin. Hilai muna houlim dinga hi jolpau Boboi chu. Boboi ti ji le, min chom be tabang khat na min ma hung chu le Khothang mama ahin. Ahivang a chu, Boboi til ken jong kana het val lou ahin. Hilai mun lou dinga kana sei ju le. School a boina khat um jeh chun meeting a, aga potdoh pet ta ahile, alou thei lou a chu kei kahung dingdoh ahi jengin. Hia chu, hinlel na ho jouse, kingaidam to diuvin, atin le kajol teni, kapi le kapu tenin jong, hinlel na ho jouse, kingaidam diuvin, kahung tauve. Tun jol, kasei khel kham nalai, jol ho lah a hi, pangmol a khat aumin, tin le hilai muna hin, atin le, khomin jong kahet hih lai in, Songpi a jong ahin, tin le Kiplou veng a ahin, atin le, hiche a kahet diu khat chu jolpan, jingkah chun, phone in ga kihet tun hile, Deplou bu ninga pa hi thinglhang lama ache in kholin. Chuchun jingkah in kahin del jou lou ding ahitai, chena van um thei lou ding, jol nangin phat chan in eiseipeh tan. Ngaidam kahin thum e ti chu ahin sei in jong chu kalhutpeh inte. Hia chu ama hung lha jou tapoi. Hichun, hai tun jol ho sese chu hung un lang. Ajite chu jong chu kipui ding phai chun mi khat mi ni in ahin kipui sese chun mi ho jong chu hung che uvo. Jite ho jong chu. Ngu vo, ngu vo. Numei ho chu ngu vo. Jol le Khothang kiti ho jouse chu. Letthang hi min ngeilou pen ham kati le katam tho uve. Ega, ega, sung, sung. Hitin kan jing le pen tet to Pu Letthang Haokip on his golden marriage anniversary. Chang khat ga sei be ti ding e. Ka jol ho hi na, Minthang nu hin, Letthang khe jouse khat cha ho hem he. Ahivangin Letthang khe jouse, koima chan mi phamo um poi ti he. Hiche ajite nin sumil lou diu hi. Ani ban teng le hiche an jiu khu ka phalam ta sei uvin na. Amang thei lou ve la, ajina keu ka nei uvin na. Hiche a savon piang kiji man lou. Jing le kiji tante. Nge. Cha ka u hi, ka u ti tham, alou la ka ni ti tham hi. Kei ka pu dol a Khongsai ho ahin. Kei dinga hi ama jong hi ka sopi ahi kit e. Ti chu khankho ka sei bou e. Kipa um lheh jengin, amasapen in, phat in peh a conductor pu chunga kipa thu kan seijin, chule abanin. Tunia kin thenga eipanpi u, kin thempu Reverend pu chunga jong kipa thu kan seijin. Chule tuni nikho a Golden Jubilee hin mu a, ka jol teni chunga jong kipa thu kan seijin ahi e. Kei hi ipi dia kahung din ham iti le, kei jong hi phal lhing kahi ahi e. Ka jol pau jol chu atam thim lheh jengin, kei hi ka thom hao thim lheh jengin. Hijongle akhoh poi. Keiho jol ho hi ka tahsa u jong akilou thim cheh in ahi. Ka jolnu jong athao uvin asang thim in, tuni in lhang langa Oja Pon Mang loinu jong khu keiho jol ahin, ama jong kei sang alen kit in. Phal lhing kiti ho hi ka lim u jong akilou cheh in. Pha jong ka pha thei uve ti chu ka ga sei ahi e. Tuni nikho hin ka kipah lheh jengin U Letthang in eihung kou uvin, abanin ka jolnun jong eihung kou kit in. Ka jol ahi lam hi kana kihet lou ahi, U Phalnu tia kana het ahin, nikhat U Letthang in, Phalhing ka nu toh na kijol ahi, eiti le, hiche a bou chu kan kihet ahin, tuni in kei jong jol hina jal a eihin kou jeh in, amani chunga jong avel vel in kipa thu ka sei jin ahi e. Ka pau toh kahung ahin, nang houlim in kati le, nang jol ahin nang joh eiti jeh a chu ka pau in phat eipeh jeh a chu kei joh kahung din ahi e. Kei jong ka kipah lheh jengin, kum 50 chan hin pui jeh a jol teni Pathen in phattheina boh hon hen. Keiho insung in jong kipana jal in, natu nachateu, na kikim teng uleh me na ga kihon na thei diu tin keiho insung in jong bel khat ka peuve ti chu ka ga pe nom jeh a ka hung din ahi, ka kipah e. Kipah um lheh jeng e. Tua kei phat a chai nai rei tai. Chang khat ka bol khel khat, avat khat nam jeh a na, kang cha din in. Ahile ka hung din doh tah ngal le, themcha khat abul a ga thap tat keng kati. Akipah lheh jeng e. Kei hi Pathen lungsetna ka het khel lou ahile, mihem ho ngailut ka chan ding hi lesson thum le li aum in na. Hichu chu sei leng, mi sao jep in tin na. Ahivang khat sei ing kate. Mihem min alungset ho hi, mi jouse ngailut chang ho hi, phattheina sangtah chang ho hi, a hinkho jong son in ding ti, kei le kei kigel khat ahi. Hijeh a, themkhat in seiyuvin. Cancer tena kaira a kakheh a kathi chun, pung thum le keh kathi e. Kathisan he ho chun pi ho kam lhung keu, tese khat laiya thi, athisan jat da lai. Ahinga kipulou be ta, kathisan he teni na kam lhung keu. Ahi, ahivanga chu Pathen in ei laitanna hilou jeh in, kahing doh in, doctor pa Pathen in thudoh in, ni thum le jan thum ICU a kahing doh in. Hichunga, kachunga thil kidang bol, kakipana, kakalona kha, kaga seibe nom in. Ahile, mi hi ingailu tam behseh jeng in. Hung kitol, hung kitol, hung kitol. Suna hi, jana hi, Lamka langa, jana suna indel, indel e. Kachapa lam tang hin, kop phunga dinga ta ajih tho jeng, ajih lal hi ahin. Doctor Khangthani, eidinpi kilha hon hi. Ai, doctor khat pa kahung dam phat hin, Pabung, nangin nagam sunga ipi nabol thei em ti. Doctor macha kabol thei em. Bol thei hen nei e. Doctor hi kum li val kahung pan ahitan. Minister, MLA, minister, mi tamtah kajen e. Nang tabang mi naha vel le, nang tabang mi sum ape hi kahepoi. Sei momo nei im he ti chu. Hei, ima kabol thei poi. Kei, oja kahin, ka pension tai. Ahivangin, kajinu chu kachenna pat in, kajo chan in kachenna gam chu thilpha kabol e kati na. Na thilpha bol tuna na, doctor namna hung kile hi namu lou me. Hichu, mihon sum hapi behseh in kidang asa hi. Ahile atahpa chun, ajing tha kahung doh ding phat in, bill hin sem in, kache tai kati in. Ahile, kachate ni, moute ni, tak phone kabol in, jing le kahung doh ding tai. 40,000, 50,000 toh hol beng kati in. Doctor pa hin, tam ponte, 70,000 kal hi ponte ati. Ahile, hichu amani in la kona hung masang in bill ahin khu uvin. Ahile, kachate ni in thum tham khat advance pi toh. Ahin khu uva le, 65,000 ahi tin. Minthang nun, kin, min eivetna ho chu akhu le, 65 chu aval set in na, ape uvin. Kei sung sang, kasakha vang 10,000 a nung lai na. Hichu, kahung kona nahin, kakipah behseh na Pathen eilungsetna le, mihem eilungsetna. Taona kanei le, kin kanei helou. Jalkhun chu kalhi ni so ahi chu. Kiche chu ba li so ni min je Minthang nu. Hei Minthang nu. Pathen kol le mihem ho eingailou kong. Kakipah behseh jeng a. Kalhi so ahi bou e na. Kati. Hichunga chu kidang kasa ahi na. Mi khat 40,000, 10,000. Min avet ni sesa val se kiti chu, doctor lam ho. Hikin kihol le tem behseh put da kati hi. Hichu mihem ho ngailutna kachanna, mun thum mun li jong le khat kasei hi. Tunin jong kakipah dan dan chu, function a kiche le, baro hung lha mi che cha jita. Tuni hin tou be be le hin, in dol lou diu hin. Anu na namu lou chu. Tan che, tan che, tan che, chu chu. Hitabang hi min angailu ni umlou le kati na. Na, atahpa kasei. Ngailu behseh jong na hi, va hi. Mi lhom chom lou a tamche, tamche hi ti hi. Achaina kipa thu kaga sei hi. Achaina kit in. Achaina pen mong mong in. Abul in tha pat kit le. Marriage calling te kabol chan lou kakimo chen lou vang chun. Ina hi, inua, kanaonu Hatnungsen chu themcha review ga kabol kit le. Pate thum ahin, ahivanga chu ama hi, aneopen nu cha ahin na. Kapa neo chun kei hi, eilungset behseh a, ama koma ichensah le, kum 7 kachen khom le, hatnu neo laiya chu, sungkhat peng mong mong in angaito ahin. Keini hi, support mina kona hung kijam mong tonin. Kei jong ka in kajot ama kei in jui ahin na. Ka in kadalha kit na. Hia chu hatnu chu ingai behseh na. Mi kijam mong ta chu, khulei ma hung a, hung nu hang e. Hichu aseina hi. Hichu aseina, achaina in. Chaina mong. Hijeh chun kapa hin, nom mo sa a, kijam mang jongle, hetikan pa kakou a na. He, hetikan pu hung, kachate ni mu pai tan. Pathen houdan thia kicheng jou jongle, taona manpi ve taona. Hiva lamkai chu kapu Lhungam Kipgen na. Tuna um tapoi. Pu Lhungam Kipgen chu houbung hi deacon lai kapan kakou a, deacon bona khom a, taona eineipi kasumil lou in a. Hia chu, hecha he deacon Pu Lhungam ahin, Pu Lhungam Kipgen in, um tapon, um hijongle, ama hi kape nom khat amin. Ginpu chu jingkal kamun, Seigin hoilang gei tam. Umlou ta. Chelo he. Ahile, don chu. Koi khat in hung la, min dang. Na, ahile piu. Achapa lenpen hi sei uvin hi. Apa lhabou a na. Akisan dinga kan kou ahin. Keini ning an selo chun ma tha din hung lau ni na. Piu. Ka kipa e ja chai ni mo mo tai. Program ban chiu tin tua hi tute phat hi ding chiu tin le cornerstone na hi nai. Na chu na. School ho hung hin tin. Amaho ban tin le Pu Letsei Kholep, Pu Letsei bana hi Pu Sonlet Kholep. Hiche chu, ichan gei chu che ding alou kan ti mun ahi. Tua hi tute ho phat ding abana school ho. Nikho pha eipeu, Pathen thangvahna eipeuvin. Tun jong thusim neocha cha tampi hi kaseidoh nom aumin. Kanla phat hung che dan hi vetna hile, kideisang thim diu lang ache phat in, khat le ni bou hin seitang kate. Kichen kal kum 50 damsel a hinkho hin manga, kapu ahin, kapi ahin, amani phattheibohna, Pathen a kona phatthei abohna, Pathen thangvahna eipeuvin. Amani jal in jong Pathen kathangvah in, amani jong mi vangpha ahi lhon ahi. Jou langa sei masa hon, kapu le kapi damlai hinkho a mipha ahi dan, naote angailut dan le chuteng le chate angailut dan ho chu jasoh kei uvin, hiche ho chu angailutna ahile, atute jong hiche ho tobang banga chu ngailutna kipang ahi ti hi tuni in kaseidoh nom in ahi. Amani hung kichen a pat a thusim jong hi ken jong, kei insung ahilou le kei tahsa chung ani angailutna khohsahna ho hi tampi sei ding hi aumin, ahinla tampi sei ding um jongle, aphat toh dungjuiyin chu chu hung ngai tan tin, tute lah hin, kijou langin kanu hatnu tamin aseina chu, kanite ho, kane Alaila nu, Ukhrul gam Najanga chengin, amaho chu najao thei pon, hilanga um keinu le kanu Len ho chan geina hi kapate hon lungsetna le ngailutna nanei uva, insunga jong, insung tobang banga hi neh le don ti ho hin kihol a hinkho kimang e ti bang chun, tuni in jong keng le kang a chun ute naote tampi chu um nan tin, Tuni a dingin kei le kanao Thongmang, lai khosung mun le, ahilouva le anai lampi na um teni chun, ipi hijongle, i u te nao te dong ho jong chun thilpeh nei jongle nei tan tin. Tuni hin einin jong phat kithum hitin, i pu le i pi chungchang a hin, i lunglhaina le i kipana, i ngailutna ho hi, chang khat chang ni beh hi seidoh ding apha e, ti chu keini ucha kihouna ahin, hiche chungchon a hin, ka chanu lhon, Thingngaineng, Ngainu, tunia ka pi Phalhing, ama min lou ahin, ama jong hin, tunia hi api hi, kipa thilpeh a ponsil, pon avepeh nom ahin, ama hin duty anei jeh in, ahung thei pon, hijongle ama ahung thei lou vangin, atunu, amin Sisel nu in, jole pon ve khat vepeh ding hin tin. Chuteng le, kei le kanao Thongmang in, ponsil kasilpeh nom lhonin, keinin kasilpeh chai lhon teng le, ka u Haipi a um, ka u Lhingnei, aman jong, phat mun ala nom ham, ahilou ahile, kipa thilpeh pe nom ham. Jong chu keini kichai teng le ama jong, chiphat jong hung kilah intin. Tun kanao Thongmang hung doh intin. Happy na hung doh, na mai tong. Kun je pa tong. Keinin kan vepeh, hindai tai. Ahung ha kon behseh jing lhon e kati. Ti ho se hi na na, kam bol ka dan de. Ana ngaise hih uvin lang. Achaina keiya, tute sai langa kona, pute, kapu le kapi ahin, ama son le pa chilhah, insunga moute, chate ho. Tumasanga Pathen in lampi pha nagonpeh uva, damna hinkho napeh bang uvin, ahung lhung ding phat na jong Pathen in leilam phattheina, chunglam vangbohna, hiche insunga phattheina lhingset pejing tahen. Kapi le kapu jong Pathen in damna hinkho kum sottah leiset a damna hinkho pehen, kakipah e. Tuni khoa, houna toh hoina haosa mipi jouse, nabonchauva keiyin jana kapeh uvin ahi. Tuni khoa hitobang phat noi le phat pha, kapi le kapu namu thei hi. Mi jouse hi aboi soh kei ding, ahivanga joh a kapu thusei banga chu, ima jouse thilpha nabol jeh a tuni khoa ama chu thilpha bol lou ding hi akinop lou jeh a mipi atamjo hung diu katahsan ahi e. Chule, kapi le kapu hi, kapi hi ahung lhun a hi, keiho neocha cha kahi, ahivang keiho toh kana kivop khom jiuvin ahi. Kapi Phalnu hi, eina ngailu uvin. Ipi ham, hampa phung hichan beh phat khu. Ahi chu kakivop jiuvin, ado ka eisisah jiuvin. Ahung mitdoh jat jat chu naji nei phat lou na, nachao hi dei ti chu nei bolsah jiuvin. Anchang kho he jia, achang kho sim jia, eitusah jiu hi. Ahung kehdoh jat jat chu nei phat nachao hi dei ti. Atah ba kei a chu nga akeh na hi. Ai, hampa kasei jong nga mit in. Pathen lungset cha nga kanei na hi. Hitia chu na kana kivop khom jiu kapi Phalnu hi. Sa chu, Kingailu tan, keiho jong langkhat na atute kahi vang uva chu, katu hina jong kahepouvin ahi e. Ina ngailut behseh jeh u chun kapi le kapute ho, ina ngailut behseh jeh u chun, sei banga chu kapi toh hin bu hun a, sum a kasuhlhuh uva kaneh jiu ahi. Bulham ati jin na. Bulham eikibol ding ahi tin bu hu kabon uva kasuh jiuva ama lamkai nai bulham kaneh jiu. Chana chu na kikivop in ngailut dan u chu keiho jong chu, atute a jong ki insung mi momo a chu kana lhat khom jing uva, chan gei chu ina ngailut na hin. In jong kisumil thei pon. Langkhat na chu amaho jal le keiho jong genthei hahsat jong kana toh pouvin, langkhat in, keiho jong pa neilou kahi vang, kapa neilou lam jong eihetsah pouvin kapi le kapute hin. Ina ngailut behseh jeh u chun, in jong kisumil thei. Hitia ana kingailut tah hin kho ana kiman jeh chun, minthang ahung pen kit le, minthang hi, iti bep neocha khat ina lai in, ina ngai behseh jeh chun jan le, kei koma kagepi jeh in, adang achah phat in a, noi kachepsah kan kilepui jeh a, kei toh kage ji. Ala kahung ji nei jong hin, kanung a kakit in. Ale nikhat ni kacheu le, kaboi ji lou het phat jin nikhat ni Saitu toh kikah kom u khat ni ina ngai. Ahile, imu phat a hung chom den. Hoiya nache gon ham tile, he nei nang koma kahung dai tai tin. Ale khatvei hi, kidoi doi khe phat in ina kapui neocha ahin lai. Bu kanehsah jeh le, bu chu adu ji chu minthang in. Nikhat ni minthang nabu neh atam behseh ji e kati le. He nei bu neh eima thu thu hite na. Hichan gei a chu kingailu tah ana kim kapute achih jiu aphat jiu. Jeh atute ho jouse jong khatcha jong. Tia chu lungthom hao chan hinkho imansah pouve ti hi. Kapute khat jong kati ba bon chikei eilungset. Eilungset soh numei in pasal in eilungset soh kei nai le. Hichan gei hi jong. Achung u hin kipa thu hi tamtah sei ding ahi vang hin ibang kisei thei pon. Tuni kho a jong kum 50 lhinna hoitah a man thei u na. In kouna hin. Kei jong kakipah lheh jengin tuni kho jong keiho kho jong kin um ahin ahi vanga chu. Hichea kapu thusei banga chu lang jong kan dalha a, hilanga hi gu hun toh kahung hon ahin. Pathen in phattheina bon damsel in lang tumasanga natu nachate, ahilou le khosung houbung gamsung mi lungmonna theina bangin. Tubana jong Pathen in phattheina boh intin, inchenna jong Pathen in phattheina boh intin, kilungset kingailutna jong, Pathen in phat eipeh lai sung sese uvin, paimang poute, ti chu kaga seiyin, kakipana jal in, kapi le kapu adam theina dingin, thil neocha cha kaga pe nom in ahi e, keima houlimna chan tante, kakipah e. Masan hitabang phat pha eipeuva, masapen Pathen kathangvah in, ani chan in, tuni kin bol teni kanu le kapa ahin, chule kin thempu ahin, chule mun chom chom a houbung lamkai ho, chule khosah langa haosa ho, chule tunia hung jouse kajana kape masan ahi. Kei on behalf of Lai khosunga school ahin, chule noi langa Higher Secondary College ahin, atahbeh in kei jong insung dam nga ha dela kan dele, chai delang kan lap na na hin joa sei ma bang mi tam che che ta bang anom in, hitabang kin hi officer le MLA jong kamu behseh pon, muntin kijao thouvin, mi chil chep in, anop dan dan chu kimang, khojing jongle program hi nom nom dingin kamun, anop dan chil chep in, anom mong mong in, mi tam dan hoi kavet na hile. Chule tuni hi phat jong kin shortcut set in sei jeng kating, tuni hi kavet le kanu le pa hi iti ha si makeup ha bol ham la kahe pon. Nidang a chu han ham kati le tuni khangthah chen in kamu hanin. Amani na. Hia hi kei vet dan a kipah mong mong han hin ti ti hi kagel hi tuni na. Atahbeh in tuni hi amai han la ngou set set in na. Aha si ko ham ala kipah kei a la kipah mong mong han hin te kati. Kaha kivop han tho hi na. Hilai school kaga bol kile he pa hi. Aha kipe dan na kithal li leu leu ko jeng ahin na. Thanop kakipah dan dan chu na. Kapa hi atahbeh in afel mong mong in hitin, teaching staff ho ahin, noi lang chung lang ahin. Adang akile nom jong um in chomkhat khongai tin keihon kahung thah ding ti loi jong jat dang dang mi tam thim jong um ahin, sei sot talouvin. Keihon jong kakipah uve, tuni Pathen in kum 50 kichen kum namansah keihon jong kakipapi uve, oja ho ka, chunglang hin noilang hon ti chu kasei nom u ahin, mi houlim nom tamtah um in tuni chu headmistress nu kangansen kan lap kit jeh a kei kahung houlim ahitan, hijeh chun seisot talouvin, keiho jong kakipah uvin, kipa vetsahnan gift hin pe ung kating, chule teaching staff ho jong kilau hitin, chule jat dang kiti le ape nom jong hintin, Sir Abid also I request to give their his token of love, and then all the teaching staff, please let, hung uvin lang photo kikap u te o. Headmistress chun hin pen tin gift. Can stand here. Sorry, stand here. Pung 11 na ihung kipan u ahin, pung 3 hung lhung ding ahitan, tuchan geiya isopi teni ngailutna jal a pontho tah tu ho jouse, ken jong kangailutna le kajana salam kahin pen ahi. Ani channa a, ka u teni kum 50 chan damna hin pui hi Pathen phatna kiuseh ahipon, amani phatna Pathen phatthei aboh ahi ti kamu chen in, mu chen in aumin, amani chunga kakipah in, amani jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Athum channa a, teso thusei kitho le, amani kichen laiya chu, keiho kineo nalai ahin, tua tu ho hi atamjo kiumlou lai ding ahin na, lunghel umin, thilui thilhah kalunga akilang e ti ho geldoh in aumin, kholui chen nop lai geldoh in aumin, phat ho ahung che che in, khantou machal ahung umin, tunin hichea hin Chungkhai Munnom ti kho khat akisatdoh in, hichea damsel a gentheina hahsatna tampi in um jongle, tunia lolhinna puma u le nao toh kimutona hi Pathen phatna le amani lunggel themna le Pathen lung atonau ahi jeh in, avel in Pathen kathangvah in, amani chunga kipa thu kahin sei in ahi. Thilpeh ding ima kanei pon, bel neocha khat kahin kichoi in langa khun kahin koi tan. Achunga kajih chu kum 50 lhinna, ahipoi. Kichen kal kum 50 lhinna katin, anoiya chun ka u teni Letthang chutah le Phalnu, namin lhing lhonin kajih pon, ahijongle, ana hethem lhonin lang, chuchu kei le ka insung mite mina kahin pe hintin, tuin keiho jong hi themkhat kahung uvin, kanu jong hung lhapeh in, ahithei le tehse hi ina kitou thim ding hin ama jong hung peh in, thilpeh anei nom hiding katahsan in, amaho jong thilpeh anei nom u le hung le kipa um inte. Conductor pu ana lunghang hita ding in lang, chang jou lou ahi jeh a chu kei phatna hi kahin lui khanpi ahi. Lungset na mong ve, hung kikai dit dit uvin. U pu ngam lou, pau pu ngam lou dan a um dan u ahi. Kei phat in peu le themkhat hung kipah dom ding dan u ahi. Kei hin sei ta ding e. Kipa um tah, tuni kum 50, kichen kal kum 50 kaman ding ahi atin, ka u in phone a eihin call in. Tulai hi kanu umlou ahi jeh chun, nilhah in kachang a kagel in. Kageldoh chu phat um le la khat kasah nom ahi. Ahivang sa tapong thei kating. Ala chu ipi ham tile, akituh ham kituh lou ham chu la kahepon. Ipi hitam kasumil in. Thusim banga kagel lai chun, aban chu ipi hitam, thusim banga kagel lai chun, ho agil dan kin muchen lou, kalunggil a achen phat in, tite la khu na, kalungthim a kilang in, phone a katha a, kajansa ahin, kalung ahel in, mi lungneo kihi in, kisei sei le kimese de hi, kakipah behseh jeng in, Kolethang hi themkhat jong chu akisei pha ji nan, ahivangin adihtah sei ding chun, akisei phat sanga phajo ahi hinkho hung kimang pa hin, imalam jouse a phatthei channa hi tuni hin aga akimu na hile, kei jong kakithangatpi in, kakipapi in, chuti lhon chun ka u ahin, kagenthei lai in, ipi sei da, mi jouse hi gentheina phat kinei soh kei ahin na. Gentheina a kona hi ol ol a, hung kikhangdoh a, jingson janson hung kinga ahi bouvin. Hahsa behseh in, hiche lai a hahsat chu sum le pai jong ti hih uvin, sil le chen jong ti hih uvin, neh ding maimai jong hahsa ahi. Hichun achangkong u katu in, midang hile, tin nga ham apeh diu ahi. Keiho chu eilungset behseh uvin, ahile tin ko eipeh u chu, ho kaden. Tu jong kasumil pon ahi. Tin ko chu ni a nam khat kine ahi. Ti jong chu kalungthim a hung kilang, kaga seidoh ahin. Mabana jong kho le veng ahin, adihtah sei dingin, kho hamphatna ding, khosunga cha le nao khankho ahoina ding le adam theina ding hi, khochen ahung kiti teng le haosa khun ahung kingam ahi. Tulai in seimo louvin khat le ni in anei man in, gambeh cho henlang haosat mo bol bol jongle, ipu ipa custom a haosa dihlou chu khosung jong vangphalou ahi. Khosunga lekha them jong kisep lou ahi. Hamphatna jong kisep lou ahi. Haosa ahi ding dol tah a khankho atoh a, u le nao ahi ding dol tah a, lungmong a ahung chen a, Pathen ahin mankhom a, taona ahin mankhom teng le, boltheina nei Pathen in aumlou umsah pa, aumlou umsah thei pa. Tunin Simon nu hi kaha hung thouvin, ithem khat na, kahahsat nau, kakilen nau thu ahipon, galjam ho tabang kiti le, chunglanga kona imacha umlouva, lou le in jouse hung kidalha tabanga, hung khosa naote ho jong, latrine hoi tahtah a kisahdoh tauvin, thil pha tahtah a kilamdoh uvin, cha le nao pha tahtah um dingin akigong in ahile, hiche hi abul phat ji hi. Abul phalou chu aga jong phalou hi. Hichun kou ten chu kipah e. Chan chu tante, seikhel Pathen min kingaidam te. Tuna hitabang phat pha eipeu Pau Pathen thangvahna kanpe masan, chukit le ahung kikhom, kin thempu ahin, chukit le Pu Gambi, Pastor pa, chukit le haosa upa ho, mipite ho, nabonchauvin Pakai minin jana sangtah kanpeuve. Tuni chu jou langa chu din lou dinga kakigel le, pon chu kamopi jing dem kati le, abol dan u chu kagel le, kajao nom behseh ahin. Ajeh chu achop lha jeng in ahile, phat chu kahin kithah thum kit in ahi. Ajeh chu kipa thu chang khat chang ni sei ding chu, kangaichat khat chu hitho ahi, ipi ham tile, tuni hi pute phat chu ana jao hih a program chu. Pute phatna amopo ding chet chu kahipon. Ahivangin ken kana gel a chu lai hi tute in ahi. Tupa le thang in hi, tute in hi ta chu kalah jeh a chu. Asei ding adang chu um talou a le, pute hin ro chang khat chang kasei nom e. Ajeh chu, ta oi Pu Letthang kei ding chun khenkhat chu tute ti ding ahi ta. Ama hingnu mong mong hi kani ahi na. Hijeh chun tuni hin, pachatna le phattheina chu tampi chu ina nei hijongle tuni hin ana kimin phah, amin na kiphah hijongle kani le kagel doh in. Amani jana sangtah kanpe masa in. Amani a kona Laigil ga tuni a katupa Letthang le angaitah, adeitah, hiti kanaonu, Phelnu hi Pathen in ajang gop ma tuna kum 50 chan phat ahin mu lhon pa hi chang khat chang ni seilou ding kanom pon. Kakipah uve, kapute jong ti chu. Ahi ding chet chu hi hijongle tunia hi pute hinna rol a, pute in jong. Tuchan geiya Pathen phatthei bohna hon ibol ahitan hijongle, mabana jong, amani le ason achilhah. Abonchan insung mite jouse Pathen phatthei boh hen ti chu, pute hina phatthei kabohna u ahi. Tun kaloinu hung intin, ngailutna in ponsil khat nasilpeh hon inge. Tichu kasil cha hon le keini phat kichai ding ahite. Ole, ihung program ipat uva pat a tui pung 4 lhingchet ahi. Ito sung e na. Masanga hung ho ding ahi pung 5 nai lam tu hi tau e jong lam. Chang kha ka sei ding. Tua pu su le ni na. Chang kha an sei chu ka lang le lo le. Mi loi khat na gel khel diu hin. Kei hin program ka sem hin, pute phat chu me pi ka ti le, ka sem khom to chun, na thi ni to kilou e na. Bol hin mo ko ko na thi. Ya chu, tuta na sei vai le na. Bol te te da tang e, ka ko tho hin na ka pupa hin na. Ta pupa hin na, sangong ka jong ka la hin na. Hichu, akipohsah thei pon in ka thah tete ding ti hi. Pute ka ngailutna jal a na. Ta pu su le an sei chu. Ken ka dei din ka bol hisa khat min ngai khau ni ti. Ti chu ka suhtheng gon hi. Pute hin a sangong jong bong khat, bong ni ka that na khat ka la in. Tin le ka pupa chu a vel vel a ka kou in. Tuni a hung hung lom. Hilanga salam bol kam lo hi chung ka het hi. Champak ka suhtheng hi. Kipah e. Ale, phat hi achaina lam ilhun uvin te, in mo lhun jing uve, kipa me. Phat sot tah in ban dan u, in man dan chu kichai thei te kilom lou hin na. Ahivang achaina chu lhung thotho uve. Tua hi kipa thuseina be pai din, jou teng le, phat chaina taona hi Pu Paothong din, tun bepa kou din, ama kipa thuseina mang dingin bepa kan kou e. Kipa, tuni chu ka bepa kipa va, ha jouse chu, chai di chu. Mipi hon, akipa jal e tia la them diuvin kan tem ve. Jesu akipa jeh a chu thil jouse hung kisei chu akipana la jeh a chu, akipana thu themkhat chu asei lou. Hai mo hi a chu ahin sei ji. Asei lou te ti hi mipi ho kan ti nau hi. Langkhat na jeh a gel le, tonna tong kilou dede jin. Ahivangin aman hita lunga agel pa chu asuhtheng nom jeh a ahin bol e ti chu. Nia hon ka ga suhtheng hin tin. Kipa um tah. Phat a hi. Ka benu le ka bepa in kichen kal kum 50 tamtah ahin mu thei na. Tuni nikho a hi angailut, asopi, a u anao, chutile nupa pipu hen lang, haosa upa hi hen lang, chaga hi jong le, ngailutna jal a ahin kou va, tuni nikho a chulai muna nahung kipapi uva, nahung lengkhompi jeh uvin, tuna hung kalsong ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Hijeh chun, tunia hin ka bepan, hitobang kum 50, kichen kal kum 50 kiti hi, koima pouvin amu thei lou ahi. Chuteng jongle, amu a jong chu langkhat a, insung genthei jeh ham, ahilouleh veiset jeh ham a, mang thei lou mi tamtah um nalai ahi. Ahinla tuni amani hi, Pathen phattheiboh jal le, Pathen phatna jal, amani phatna jal in, Pathen in damna ahin pen, hitobang dinmun ho hi, tongdoh thei le boldoh thei a, Pathen loupi choi an thei a um nan jong, amani phatna jal le Pathen phatna jal hi ti kaphondoh nom in ahi. Chuteng le chuban jong in, tuni ka bepa le ka benu hi, hiche hung kisei hung kibol a hin, nilhah a chu ka kihou le, amounu Chongpin, ahi he kin hi boldoh lou ute. Kanu le kapa ha kipa val ham chapa, imadang imadang akisei thei thei be jeng e kin ahi. Ahi jong chu hita vai hi. Hijeh chun kum 50 kiti chu koi jousen amu thei lou, koi jousen alop thei lou. Chuteng le kum 50 chunglam kiti hi, Golden Jubilee a kona Diamond Jubilee mu hi tuni chan koima Diamond Jubilee kamu in. Hitabang anniversary chu kamang de ti koima kahe kha lou lai hi. Hijeh chun tunin aman asei ma banga chu kum hi ama kum jong chu tun kum 50 lhinna pa hi aman vangin, abana pa chu kum 30 ma hung lhunga man ding pa chu igel le vana ga tabang hi. Ipi jeh ham tile hinkho chomdan ho hi iga vet jeh a le abana hitabang phat manna ding chu um behseh lou. Eimi lah hin la koi jat lah a jongle kum 70 a kon je kum 100 val jou tele hiche Diamond Jubilee chu aman de. Hiche chan gei mu ding hi koima um talou. Iga gel a le thupi mama hi ti hi, chate tute hon jong ihet thim diu. Nute pate kipana ho jong hi isuhbulhit pe diu. Tute le kipana ho chun chun eihon ikipah u chun amaho dinga hinkho kijop be nahi ti hi. Tunia chate ho themkhat ihet diuva kaga seidoh nom e. Hiti chun tin, tuna hall kahin sao hi, kabenu le kabepa akipah mama jingin. Chule, khosunga, khochaga ho, sopi u le naote ho, panlana jal le, tu le be ho, kithokhomna jal a hall hi, jingkah matah kakipat le, kasa lel ding che, khojin gei kasa u le, nachang sal in kajou u. Hitia chu, anom thei pen ni le, go le dai akai jongle, olmo le hilam mipi hi atou theina teitei ding ti hi kagon uva. Hia chu hall jong ahin thei chana, anopna thei chana, ajaga jong ahi theina dinga kahin gon toh kahin bol u ahi ti chu, chuche chunga hall sahna pan hin la ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei uve. Chutile chuban joma kahin sei kit nom chu, keima changval in jong, kabenu kabepa hi imacha hung kapeh jou umpon jongle, keiman phat hin peh nau sunga hin phat themchat kei jong hin kilah kit ing katin. Jo kabepa dan chun microphone tutu chu avangpha e ti ma bangin kei jong kapan sung hin keima saina ding kabenu le kabepa kum 50 kichen kal Jubilee aman thei hon jeh in kakipah jal kei jong ponsil neo khat jongle kaloi te hin silpeh hon ing kate. Kipa min, kipa thu kahin seina chu alhinglel tengle. Tuni nikho a thil ibolna uva hi alhinglel, aum khang le lhing in lau hitin, bolkhel seikhel um jongle, Pathen min in kingaidam utin. Tuna ibol ho jouse hi, Pathen loupina ahi a, kingailutna kilungsetna hijo hen ti chu kaga phondoh ahin tin. Chutile abana, i an neh ding dan u themkhat hin sei ing katin. An neh ding dan hi, joute le langa hui che uva, mipi jouse langa khu bu le me kilah ding. School compound na khu, desk a kidon, bench vang kidon poi. Hilanga khu bu kilah uva, vohsa dun vohsa kilah uva, bongsa dun bongsa kilah uva, langa khu neh diu ahi. Ti chu mipi hung ho jouse hi, kam hei le hela, an neh lou a che um le hela, kabenu le kabepan, kum 50 damtah hin mo hon kipapi ni jal an neh khom soh kei ute ti hi mipi jouse kahin tepnau ahi. Hitoh kilhon chu tuna ibol itoh ho jouse chunga Pathen loupina dingin, Pakai aphai kati le, pha jouse hin tiuvin lang, hichu isei chai le, keima phat kichaina tante. Pakai aphai! Pha jousen! Kipa me, Pakai phatna jal tuni program ho lolhing tah in man thei jeh in Pathen chu thangvahna kahin pe e. Kakipah e. Chomcha. Chomcha kiti le la pung 4 val ito hi. Aphachom tho in. Isunga hi program in tolnauva alungkim lou um ding kiti le. Phon jong phondoh sa hitan, lungkim lou chu um thotho hitan. Ahijongle, tunia da kichai hitan, kingaithem mai utin. Bolkhel um le kihethem utin. Bolkham jongle Pathen phatthei boh piu hen lang. Tuchan hung toh ho chunga jong kipa thu kahin sei in tuhin phat chai taona. Pu Paothong kahin kouvin, aman phat chai taona. Aman na hi an neh taona toh kop tha dingin. Insung mi ho kona hetsah hi in, temna hi in. Tun Pu Paothong in. Taonan mana le, tuni kikhopnau kichai ding, nen ne bai de tai. Tao te, Paul loupi pen, ka hinna uva, pi thina uva, ka Pathen, ka kipah uve, tuni nikho loupi tah adin, hiche Simunnom inpi pa, inpi nu in akichen kal hon kum 50 lhinna maicham nangma thangkouna program ahin sem a tunia, na lhachapu Reverend Pu Makai na noiya, angailut chang a u anao in kou khom uva. Tunia hiche program kahin mon hi, apatna patna boina umlou la kachai thei ta jeh uvin kakipah uvin namin loupi thengtah kathangvah ahi. Tunia hiche program sunga, kaseidoh ho, kaboldoh ho jouse loupina nangma hung chang in lang. Tunia kingailutna thu kasei ho, thil kibol ho jouse hin, nachate mihemte in kingailutna kanei thei nu, kabol ho jouse phatthei neiboh pi ding katao kit in ahi. Chukit le ka Pathen, hitobang kin abol hon na chunga insung mite in kipana jal in, angailut chang ankong sokhom ding ahin gong in hiche jong hi Pakai lhacha ho a konin, neh thei ding aum tah jeh in jong namin loupi kathangvah ahi. Tunia hiche ankong kaneh ho jouse hin kipana, lhagao lama hatbena kanei theina diuvin, kaneh ding kadon ding ho jouse nakhut a kahin lhan in ahi. Kaphat ho, hinkho ka Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Kin la dinga sot pen la nom pen nei tai kin. Phat sot lam ke. Hung lou si khut gu kiwa hung um lou na.